Toga marbundak, Toga sipoholon ma ompu i. Tung borhat ma ompu si Toga marbuntu sipagabu. Rap holi na Pasaribu, boru Pasaribu i. Na tuat tu tano Bangka sininta ni rohana. Las lobu marhunto digoari hahojaanna i. Hei, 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 ompu raja si Toga Marbun. Ompunta na sangap na tarbarita i. Hei, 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 ompu raja si Toga Marbun. Ompunta na sangap na tarbarita i. Di tarombotari. Na uli ma. Andorang so dipaulai hami ulaonnami. Olo ma. Naeng do pasangaponnami hamu. Gabe. Jadi alani i ma, dison dipasahat hami pinggan na hot. Boras siribur-ribur dohot napuran tiar dohot ringgit sitio soara. Gabe ma. Asa boi tu joloan ni ari on, tu joloan on annon tiur alualumuna di na mamungka sahat tu na paujungkon. Gabe. Naeng pe dipasahat hami ma tu hamuna. Na uli ma, na uli. Santinami on. Boi hita mangkatai, Amang? Gabe, Amang. Gabe ma jala horas di hamu, Amang raja hasuhuton-nami. Parjolo mandok mauliate ma hami tu bona suhut-nami, ala dison dipasahat hamu pinggan panungkunan manang pinggan na hot, na marision harbua pir, marangkup ma i demban tiar na marlompinhon ringgit sitio soara. Saonari pe niumpangmu ma hami pandemuna tu bagasmuna on, Amang, jala tangkas ma jo hami marsisungkunan. Asa sisir ma mula ni sungkun, hata ma mula ni uhum, jolo ni sungkun ma i asa marhatahata. Antong Amang raja hasuhuton-nami, di dia langkatna, di dia unokna, di dia hatana, jala dia na nidokna, tangkas ma raja hasuhuton-nami marboaboa. Raja ni amang pargonsi-nami. Gabe. Nuaeng pe hami pe tangkas marboaboa. Di ariari naung salpu i, naung malos do tubu bulung rata sian tonga bagas-nami, i ma inong na dihaholongi-nami i. Jala di partingkian on ma raja-nami, pargonsi-nami, naeng patupaon-nami ma tutu adat na parpudi tu inong-nami na dihaholongan-nami. Molo na manungkun pe raja i ni pargonsi-nami, i ma laklakna, i ma unokna, i ma hatana, i ma hata situtuna. Gabe ma tutu jala horas di hamu, Amang raja hasuhuton na tahaholongi on. Adong do hata ni natuatua mangkatahon raja hasuhuton-nami, ompunta na parjolo na manungkunhon urat salagundi, na disurat tu na nidok, tangkas ma hita paihut sian pudi. Antong asa itor do hami songon taringot na nipasahatmuna on tu hami, Amang. Ia dison dipasahat hamu pinggan na hot, na marision harbua pir. Asa pir ma pongki, bahulbahul marpansalongan. Pir ma tondi saluhutna, tarlumobi tu pinompar ni natuatua on, lujuluju ma angka pangomoan. Emma tutu. Ia dison dipasahat hamu demban tiar. Asa tiar ma parsaulian, tiar ma panggabean, na naeng sijalanta tu joloan on. Marangkup ma dibahen hamu songon ringgit sitio soara na tinopa ni pamarentanta. Sai sipasitik ma inum, sipaneang holiholi. Sipaulak hosa loja ni pandimun. Asi ma roha ni Tuhan, holong ma roha Tuhan ni Debata tu joloan on. Tarlumobi tu pinompar ni natuatua on, sai daok ma angka niluluan, jala jumpang ma angka nijalahan. Emma tutu. Antong amang raja hasuhuton nami, asa tabuka ruruk ni goncinta. Hohom ma jo hita satongkin amang, tangan marsomba ma jo hita amang, asa patupa hami sungut gondang manjujur, unang adong angka manjujur di angka hasalanta amang. Gabe jala horas amang. Gabe, gabe. Gabe ma jala horas amang, pinta hamu ma gondangmuna amang. Nang pe tutu naeng mulaanta ma tortorta, alai andorang so tusi. Asa marsangap ulaonta on, ala tangkas do hita ditompa na di ompunta na mulajadi, i ma amanta na martua Sitolu Sada i, asa alualuhon ma jo amang tu amanta pardenggan basa i. Gabe jala horas amang. Mauliate ma tutu, nga dialualuhon hamu be tu amanta pardenggan basa i. Nuaeng pe asa alualuhon hamu ma jolo tu sahala ni ompung ni ompung nami, asa tongtong sipanolopi nasida di ulaon nami on. Gabe jala horas amang. Mauliate ma tutu, nga dialualuhon hamu be. Nuaeng pe amang, asa alualuhon hamu ma tutu tu situan na torop, tu amanta raja nang inanta soripada, asa tongtong dia hurang lobi hami di na mangula ulaon on manang lapor nasida. Alualuhon amang. Gabe jala horas amang. Gabe ma tutu jala horas di nga alualuhon ho be amang pargonsi nami. Nuaeng pe asa alualuhon ma tutu tu haborar ni huta on jala tu boraspati ni huta on. Gabe jala horas amang. Mauliate ma tutu, nga dialualuhon hamu be. Nuaeng pe asa Sianjur na mula tompa, Sianjur mula gabe. Na marmula sian parhutaan, marmula parserahan ni hata jolma. Asa marmula na denggan, marmula na denggan. Asa baen hamu ma jo di hami gondang mulamula. Mauliate ma tutu di amang pargonsi nami. Baen hamu be tu hami gondang mulamula. Nuaeng pe Asa anggiat i dia na hurang lobi hami annon di na mangula sadari on di ulaonta on. Asa baen hamu jo amang di hami gondang somba. Asa marsomba hami tu na liat na lolo. Dapothon amang. Mauliate ma tutu, nga ibaen hamu di hami gondang somba. Na uli ma. Jadi songon i ma di hamu amang pargonsi nami. Gabe ma. Asa liat panggabean parhorasan di hami pinompar ni dainang on, tarlobi di pinompar ni inang on. Songon i di hami marga Manalu. Naeng marliat ma hami dison amang. Asa baen ma gondang liat-liat i amang. Mauliate ma tutu di amang pargonsi nami, nga ibaen hamu di hami gondang liat-liat i. Nuaeng pe naeng ma nian hita marsipasaoran dame, tarlobi hita na marhahamaranggi. Ai tung dia adong na hurang lobi di hita na marhahamaranggi di ari-ari salaon i. Anggiat marhitehon di parmonding ni inongta on, salpu ma tutu angka na roa i, asa ro ma angka na denggan tu hita tu joloan ni ari on. Alai mardomu tusi, molo di hamu parboruon nami, pargellengon nami, peleng hami pe annon hamu partingkian angka boru ate. Jadi amang pargonsi nami, naeng marsiparsaoran dame ma hami dison na marhahamaranggi. Asa baen jo gondang na hombar tusi, amang. Gabe. Jadi songon i ma di hita, boha pe nga tung mansai las roha ate. Jadi na roha, boha dos rohanta, ai boi tapasahat tu borunta? Nga berate. Jadi songon i ma angka amangboru, nuaeng pe ala nga singkop di hami hulahulamuna. Atik nga adong sidohononmu angka amangboru, dipasahat hami partingkian on tu hamuna. Di hamuna tulang nami Manalu. Gabe amangboru. Ala ro joujoumuna di hami borumuna. Na roha nami, asa ro ma hami, roha nami marsomba tu jolomuna. Siala ni i, rade ma hamu. Alai jolo mangaliat ma jo hita dang i, mangaliat hita, baru langsung ma tasomba hulahulanta. Songon i ma tabaen ate. Berarti amang boru, dison ma gondang sombamu, dison ma gondang siuksiukmuna ate amang boru ate. Antar songon i ma rohana. Gabe ma amang boru. Pinta ma amang boru. Jadi, na malo nami. Na uli ma. Manang ro ma hami boru ni Bona Manalu. Olo. Marsomba tu jolo nasida. Asa baen hamu jo hombar lagu tusi. tulang nami. Tung songon i pe nangkiningan haroro nami, songon na marsomba tu jolomuna. Sai anggiat ma tutu marbingkan sian on lam tu sadana angka rohanta saluhutna, tarlumobi ma hamuna hulahula nami. Tung songon dia pe nangkin na boi tarpatupa hami tuk ni gogo nami, ai i dope na tolap tarbaen hami. Mauliate ma di hamuna tulang nami, mauliate ma. Mu di toru do, alai anggo pambahenanmu di ginjang do. Alai mardomu tusi ma angka amangboru, hami pe tongtong hulahulamuna martangiang do tu joloan ni ari on. Anggiat ma tutu angka na pinupus nami tu joloan ni ari on, molo na di parsingkolaan do tutu, tu taba pistar ma nasida. Molo na di pangarantoan do tutu, sai tabo ma angka na di luatna. Asa anggiat ma tutu tu joloan ni ari on di hamu raja ni amangboru nami saluhutna. Asi ma roha ni Tuhan, dapot ma angka na niluanna, jumpa ma angka na nijalahanna di hamuna, asa jumpa sohot na dua, asa pinantikhon hujur ma antong tu topi ni tapian. Manang tu dia pe hamu mangalangka raja ni amangboru nami di pargellengon nami disi on, sai tusi ma hamu tongtong dapotan parsaulian. Ima tutu. Jadi mardomu tusi ma. Manang na boha pe, boha amangboru. Inna rohangku molo tarsingot di parjambaran, tor mangingot jambar do, alani nangkin tor hupadalan di hita, jolo taboholi ma be gellengta baru nang pe tagorahon di hita parjambaran, boha dos rohanta. Boha angka amangboru. Jadi songon i ma. Inna rohangku nian, alai ndang marsitiaduan. Inna rohangku marutusan ma hita annon mamoholi gellengta. Jadi songon i ma, bah, dos rohanta ate. Nunga? Sude, gabe ma jala horas. Jadi songon i ma raja ni amang pargonsi nami. Gabe ma na uli. Naeng ma rohanta nami di na laho mamoholi pargellengon nami. Asa bahen jo gondang na hombar tusi amang. Olo, Bang. Tung songon i pe hami na boi pasahathon pohol-pohol hami tu hamu pargellengon nami, las ma rohamuna angka amangboru. Songon i ma soara nami raja ni hula-hulamuna marga Manalu. Mauliate ate, Amang. Amang na malo nami. Naeng marhusip roha nami dohot hula-hula nami on. Olo, Amang. Gabe hamu jo gondang husip i. Gabe ma. Boha angka amangboru, asa umbu siholmu? Nunga be, Tulang. Las rohamu? Nunga, Tulang. Gabe ma jala horas. Boha amangboru? Di na sahat ma di hamuna. I do. Nga tulang, nga. Dohot boru na matua nami, nga singkop? Nga. Namboru nami. Dohot iboto nami, nga. Nga. Gabe ma tutu. Dohot boru nami nga singkop ate. Gabe ma tutu jala horas. Alai andorang so tasingkopi raja ni amangboru. Manang na boha pe harusna simpulna naung ulaonta on, ingkon rampak do hita dison angka amangboru ate. Jadi songon i ma asa tasimpuli ulaonta. Di hamu amang pargonsi nami. Didok na matua, tio dibaen panguhatan. Baen damang ma sitio, laos padomu ma amang tu hasahatan. Sada, dua, tolu. Horas, horas. Suhut, nuaeng pe di hamu raja ni hahadoli nami, raja ni anggidoli nami, dipasahat hami ma tu hamu suhut pe dua. Alai marpangidoan hami di hamu raja nami, laos dison ma hamu saparmasuk dohot raja i ni anggidoli nami, dongan saboltok nami Butarbutar, suang songon i dohot dongan sabadan nami i Banjar Naor. Mardongan mauliate dipasahat hami tu hamu partingkian on. Tauduti angka pangkataionta. Asa sisada hata ma hita sian hita na marhahamaranggi, baru pasahat hami annon partingkian tu boru, bere dohot ibebere. Tarsongon i ma konsep tabaen ate. Dos rohanta. Jadi songon i ma di hamu suhut bolon nami. Di ligaliga tutur i sada do hita nian, alai songon i ma angka tradisi i, martampuk bulung marbona sangkalan. Hamu ma nuaeng bona hasuhuton, hami ma di joujomu suhut paidua. Anggi doli, di tingki on hami parjolo sahali mandokkon na turut do berdukacita di parmonding ni ina na taholongi on. Disi do tarida hita na sada hasuhuton, na dohot do hami berdukacita, marhabot ni roha, anggiat ma diauhon Tuhanta i ina na taholongi on tu tangan siamunna. Marhite i ma di hamu anggi doli nami. Molo tarjadi angka na masa tarlumobi songon on di angka ulaon, las ni roha maupun duka, hita do na marsitungkol-tungkolan. Jadi tung songon dia pe annon na boi tarpatupa hami saluhutna sian keluarga besar suhut paidua, ba las ma rohamu. Asa dohonon nami ma songon nidok ni natuatua: Asing ma i tu sira, tonggi ma i tu gula, laho pargunahonmuna manungkoli ulaonta sadari on. Jadi manang na songon dia pe annon na boi tarpasahat hami, las ma rohamu. Songon i ma hata sian hami, partingkian on pasahat hami ma tu boru, bere, ibebere nami. Di soaramuna i digorahon hamu do hami borumuna. Nuaeng pe huhatahon hami ma sian hami boru. Songon i ma tutu di hamu angka tulang nami, hulahula nami saluhutna. Di haroro nami dison sian boru, bere dohot ibebere, na dohot do hami mardok ni roha. Jala dison dibaen hami do tong pangurupion nami songon tumpak nami manumpahi hamu hulahula nami. Tung so sadia pe pambahenan nami, amang hulahula, sai godang ma pinasuna di hamu nang songon nang di hami. On do na tonak nami amang, songon hata ni situatua ma dohonon nami tu hamu angka hulahula nami. Sai asing ma i baenonmuna tu sira, tonggi ma i baenonmuna tu gula. I ma sahat ni hata nami sian hami boru, bere, ibebere. Mauliate. Di hita pe asa suhut paidua, asa sada hata hita, disi ma hita ro manjalang, laos disi ma tapasahat panumpakionta di gondang liat i ate. Jadi songon i ma di hamu na malo nami. Naeng borhat ma hami manopot bona hasuhuton bolon nami. Baen ma gondang na hombar tusi. Gabe ma gabe. di hamu suhut bolon nami. Songon i ma na boi tarpatupa hami di na manumpahi ulaonta sadari on. Songon i ma hata sian hami suhut paidua, mauliate. Mauliate ma di Tuhan, mauliate ma nang di hita saluhutna. Tarlumobi ma nang namboru nami saluhutna. Di haroromuna on tung mansai las situtu roha nami. Tarlumobi ma di tingki on tu na marsitaonon di na partua ni dainang on. Jadi sidohonon nami sian hami suhut di sitaonon nami bapa, holan hubereng hami haroromuna, mago ma satonga, moru ma satonga sian pamatang nami. Jadi molo tung pe angka di hamu angka bapangku haha doli nami saluhutna, molo tung hata mauliate pe na boi tarpasahat hami tu hamu di angka bapangku, di haha doli nami, di anggi doli nami, nang namboru nami saluhutna, balas ma rohamuna di angka bapangku. Jadi molo manghamauliatehon di pangurupionmuna i bapa, ndang tarhatahon hami. Holan hata mauliate do na boi tarpasahat hami di hamu angka dongan tubu nami, toho ma tutu hita na sada do nian manalu, holan anggo leterna onom na sada do nian manalu. Gabe. Alai, alani i antong bapa, pas ma songon pandok ni na matua tutu, marsiaminami marsitungkol-tungkol songon suak di rube, songon i do hape anggo marga Manalu di ulaon on. Ba mauliate ma dohonon nami di hita saluhutna marga Manalu, boru, bere nang ibebere, dohot Toga Simamora saluhutna na adong di luatta on. Ba mauliate ma, ba tangki hata tambahan. Di hita suhut paidua, asingkop di hita, alai marsongon on ma di hamu raja ni haha doli, anggi doli. Molo hita sada panjaloan di tahi amang ate. Suang songon i ma do di dongan sabadan nami Banjarnahor, boha amang. Asingkop, suang songon i ma dohot di dongan saboltok nami Butarbutar, nunga sahat. Suang songon i di hamu saluhutna boru nami, boha, bere dohot ibebere nami, ala sada panjaloan do bere dohot ibebere. Unang adong na tinggal. Boha, nga singkop di hita parjambaran? Nga? Jala songon i ma muse di hita saluhutna. Tarlumobi di hamu bapangku, asa andorang so tasimpuli di ulaonta on, marpangidoan hami jala asa rap manjangkon annon hita di saluhutna haroro ni hulahulanta. Ba i ma pangidoan nami tu hamu bapangku saluhutna di hita na mardongan tubu. Mauliate. Dos rohanta, nung songon i ipangke halak i partingkian, molo na laho marsisukan hita dison na marhahaanggi doli nang sahat ma ninna nasida. Bah, dos rohanta ate, tajalo ma ate, gabe ma jala horas, jadi nuaeng pe asa tasimpuli ulaonta, dos rohanta. Songon i ma amang pargonsi nami. Gabe ma. Ala nga singkop hami na ma suhut paidua, nuaeng pe asa singkop hami ulaon nami on. Asa baen amang ma jo didok na matua. Tinaon na tio dibaen pangaras, asa baen damang ma situtu i, las padomu tu pasahaton amang. Sada, dua, tolu. Horas, horas, horas. Jadi songon i ma. Asa tagorahon hulahulanta. Sedio. Di hita bona suhut. Asa tapajongjong, asa tapadenggan parjongjongta, asa tagorahon hulahulanta. Ma di hamu raja ni hulahula nami marga Naibaho, ala nga tangkas do hami pargellengonmuna marga Manalu mangarade dison, asa ro ma hamu raja nami, asa marsuara ma hamu raja nami, nuaeng pe dipasahat hami tu hamu hulahula nami marga Naibaho partingkian on. Jadi mauliate ma di hamu amangboru nami marga Manalu. Songon i ma di pomparan ni Si Raja Oloan. Dongan samudar nami marga Sihombing. Boru, bere, ibebere, dohot dongan marpadan nami Marbun. Suang songon i dongan tubu nami na hudapot hami di luat on. Asa rap masuk ma hita angka parsidoli. Suang songon i ma dohot tulang nami Nainggolan. Rap masuk ma hita tulang. Ala nga ro joujou ni parboruonta marga Manalu. boru. Pasahat hami rudang na binoan nami on, baen ma jolo gondang na hombar tusi. Gabe. Jadi, gabe tulang. Molo tung pe songon i nangkaningan songon boras pir dohot eme na olo marlundu, angka na ihot i nangkin tulangmu. Asa anggiat ma antong marlundu ma panggabean parhorasan di hamuna. Dohot hata ni boras pir, asa pir ma inna pongki, bahulbahul ma antong pansalongan. Pir ma tondi nimuna, luluju ma nang angka pangomoan. Emma tutu. Ditamba ni amangboru, adong do dison diboan hami ulos sitorop rambu, pardalananna tarsongon on ma. Sada ma tu anak ni namboru nami on, sada ma tu boruna. Gabe. Sada ma tu pahompu sian anak. Pahompu sian anak. Sada ma tu pahompu sian boru. Pahompu sian boru, sian Siregar, amang Siregar. Sada ma muse tu hahaanggi ni amangboru nami na hinan. Hahaanggi. Hahaanggi ni amangboru nami. Dos roha ni Ompu Lidia na martinodohon. Jongjong ma hamu sada. Sada ma muse tu iboto ni amangboru nami na hinan. Ibotona, namborungku. Simanullang. Nunga be raja nami. Asa hupasahat hami jo ulos sitorop rambu tu boru nami on, baen ma jolo gondang na hombar tusi. songon i ma muse amangboru. Gabe tulang, gabe. Ala adong do hamu na rata. Jadi songon i ma parmusik nami. Ba ma jolo gondang na parmusik. Na ibahen ma na parpartani ompunta Si Raja Oloan, boru, bere, ibebere. Nang songon i dongan saboruna nami Sihombing, pomparan ni ompung nami Sitopak Lading na adong di Sigalingging on, ala laho pasahat ulos torop rambu nama hita, ba dos ma rohanta ate. Molo taringot acara do tu boru nami, boru nami saluhut ibebere nami, pasahat do partingkian tu hamu danang i. Ah, songon i ma. Inna rohangku raja nami, alai dos tahinta. Songon on do nian amangboru, jolo singkop do sian hami na mardongan tubu, so pasahat hami tu tulang nami Nainggolan. Gabe, dos ni rohanta do angka raja nami. Jadi gabe ma jala horas. Jadi songon i ma raja amangboru. Gabe tulang. Molo taringot ulos torop rambu na boi tapasahat hami hula-hulamuna. Na ibahen pomparan ni ompunta Si Raja Oloan na adong dison, di Sigalingging on. Tung tu ise pe annon hapeahanna, palas ma beremuna, las do tonimuna. Songon i ma pasahat hami tu hamu raja amangboru nami. Gabe tulang, gabe, las roha nami tulang. Jadi songon i ma raja amangboru. Songon sahat-sahat ni ulos na boi tapasahat hami, sahat hita berarti nopa. Hodong las ni orung ma. Tung tipis pe ulos na pinasahat nami, hula-hulamuna. Tuhanta Debata ma na manggohi pasu-pasuna. Emma tutu. Amang parmusik nami. Gabe ma, gabe. Pasahat ulos torop rambu ma hami tu pargellengon nami on, baen damang ma gondang na hombar tusi. Olo ma. Asa dohonon ma songon angka na matua, asa sititi ma na sigompa, golang-golang pangarahutna. Molo tung pe tipis ulos na pinasahat nami, Amanta Debata ma antong na manggohi pasu-pasuna. Emma tutu. Jadi songon i ma di hamu tulang nami Nainggolan, ala pargomgom do hamu di hami tulang, jolo simpul ma jo samburu nami ate tulang. Jadi partingkian on pe hupasahat hami ma tu hamu boru nami. Di roha ulaon saurmatua. I ma tutu pariban. Jadi i do tutu di anggi niba sian ro na samedan dohot na sahuta. Bereng ma haroroan nami on. Ro do angka kiriman ni angka paribanmu na sa-Jakarta dohot sa-Tasik. Da, jadi tung songon i pe haroro nami anggia, las ma roham. Unang alani godangna dihaki, otik ditinggalhon. Jadi holan sada do dohononku tu anggiku. Nga burju ho marnatua-tua. Kemudian di pudian ni na nguda on, ingkon na burju ma ho tu dongan angka tondongmu sude nang. Bagak ho anggia, molo bagak ho, tarpuji ma ho i Manalu, songon i di na baho. Da, songon i tu laengku Siregar. Inilah Siregar. Lae, pajonok jo laengku. Partuat ni inang on, inang uda on, paroba sikap ni lae. Pada molo parminum lae, bodo parminum. Alai unang martenggen, hape parminum do. Da laengku da, asa imbagak haduan menonmu tu hula-hulam sian ro, manang angka hula-hulanta na dison i. Da laengku da. Jadi sonari tung songon on pe badan nami tu anggingku dohot tu laengku, ba las ma rohamuna. Songon hata ni na matua mandokkon, ma sititi ma sigolang-golang parahutna, otik so sadia pe na boi patupa hami sian angka paribanmu, laem, ba Amanta ma manggohi pasu-pasuna. Jadi ansim ma tu sira, sai tonggi ma tu gula, pangkeonmuna tu na denggan. Ba mauliate. Jadi tu angka udangku manang angka na. Jadi dison ro do hami sian pamoruon ni Naibaho dohot pamoruon ni Si Raja Oloan na adong di huta on. Gabe ma tutu pariban. Bere dohot ibebere. Dison ro do hami anggia, i ma songon pariban ni kakak on. Tung so sadia pe annon na boi tarbaen nami songon pangurupi nami sian hami na marpariban, las ma roham. Ai tung tu gula pe baenonmuna, tonggi ma daionmuna, tung tu sira pe baenonmuna, tai ansim ma daionmuna. Songon i ma sian hami na marpariban boru ni Naibaho dohot Si Raja Oloan, mauliate. Baen hamu ma na hombar tusi. Gabe ma. Abuda i. Amangboru nami, Naibaho, ala naung pasahat hamu tu hami partingkian on. Jadi sumarata ate. Jadi songon i ma di hamuna bere nami marga Manalu. Gabe ma tutu, Ompung. Nangkin nga dipasahat nantulangmuna eme na marlundu dohot boras pir. Dohonon nami ma hata ni eme na marlundu. Sai marlundu ma hagabeon, hapistaran di hamu. I ma tutu. Suang songon i boras pir, boras siribur-ribur. Songon hata ni na matua ma dohonon, pir ma pongki, bahul-bahul pansalongan, pir ma tondimu, sai jonok-jonok ma nang angka pansamotan. Emma tutu. Di bagasan tingki on pe hami sian tulang Nainggolan. Gabe, tulang. Pasahat ulos ma hami tu tinading ni bere nami on. Ala adong do batasna, opat do ate, Amangboru? I do, Tulang. Jadi molo hami mandokkon, sada ma on tu anakna, laos i ma muse dohot tu pahompu sian anak. Gabe. Sada tu boruna, i ma muse tu pahompuna sian boru. Sada ma muse tu na marhahamaranggi. Sada na marhahamaranggi. Dos rohamuna, inongku nangkaning. Jadi dohonon nami ma songon hata ni pasupasuan. Gabe. Asi ma roha ni Debata, dipadao ma sian hamu lungun, dilehon ma silas ni roha. Emma tutu. Songon i ma hata ni ulos na boi pasahat hami. Jadi adong songon on, Amangboru. Gabe, Tulang. Ala hami dua tongan on, hami saonari, ala adong arisan diihuthon bere nami on. Asa pasahat hami saonari. Nunga dua hali hula hami annon masuk na roha, Amangboru. Gabe ma tutu jala horas di hamu raja ni hulahula nami, Tulang. Gabe Manalu. Gabe, Tulang. Dison ro do hami sian Kongsi Toga Nainggolan Siregar, Nainggolan Siregar, boru, bere dohot ibebere. Andorang di huta nami ni on, bere nami on, ringgas do on mangihuthon arisan. Jadi diihuthon bere nami on do arisan nami Toga Nainggolan sian ibebere, sian bere. Jadi sidohononku tu hamuna, hamuna pinompar ni on bere nami on, dison ro do hami sian arisan Kongsi Parnasib. Jadi i kongsi nami on, hami do na mambaen, hami do na manjalo, hami do na mangalean. Jadi sidohonon nami tu hamuna di bagasan tingki on, alana molo adong silas ni roha, adong juk ni roha, ingkon mardalan do sian arisan. Jadi sidohonon nami tu hamuna, mardalan ma arisan toktok ripe sian hami, annon ma bereng hamu songon dia godangna. Jadi sidohonon nami tu hamuna, asi ma roha ni Tuhan tutu tu joloan ni ari on, molo tung pe otik, sai anggiat ma i. Jadi tung otik manang godang, sai las ma rohamuna, ndang ala ni godangna inna ibaen na nilumba, otik na tininggalhon. Sai anggiat ma antong i annon, ansim ma tu sira, tonggi ma i tu gula pakeonmuna. I ma tutu. Jadi ditaringot di arisan, nunga salpu be ni on bere nami on, bere nami baoa pe nga laho, bere nami boru pe nga laho. Jadi manungkun ma nuaeng hami di hamu tu pinomparna si Endro, boha, ihuthononmuna dope arisan nami on, asa huboto hami. Pos ma roha ni raja i, ajarhon nang ihuthononna di. Songon i ma soara nami, raja nami. Lan, Mardomu ala pulik huta inna, ndang kartu do au kadang tusi abang. Unang annon sahali au mulduk 10 taon inna, gabe hurang suman tu tulangta i, ndang tarihuthon au be abang, inna soarana raja nami. Gabe amangboru. Jadi molo songon on di hami anggaran dasar nami, ro ma nami on. Gabe tulang, gabe. I ma terakhir. Jadi na rohangku, inna rohangku annon rap ma pasahathon ma hami, ala adong dope arisan sada nai sian si Raja Oloan. Jadi songon i ma tong i hamu amangboru nami Manalu. Gabe tulang. Ro hami son sian arisan si Raja Oloan. Alai dohot hian do namboru on na hinan mangihuthon arisan si Raja Oloan di huta nami. Ro do hami tong songon na ningku nangkaning manungkun. Rasa tong ma ra ndang tarihuthon ni laengku be ra i ate. Tung pe annon songon on adong ipatupa hami songon anggaran dasar. Hias ma rohamuna manjalo, ale. Mauliate ma. On ma ipatupa hami ma ulos parsirangan tu namboru on annon. Las ma rohamu manjalo. Boti ma sian hami sian arisan si Raja Oloan. Asa siap sedia hamu, asa hupangido hami gondangna, asa hupasahat hami sipasahaton nami tu hamuna dohot tu bere nami naung jumolo laho on. Berarti langsung do tu inong nami on sada ate amang. I do tutu, songon tutup batang. Saut ni tutup. Songon ulos parsirangan tu i batang na i do baenon nami. Oh, i do, gabe tulang. Pinta raja i ma horas. Jadi i do di hamu parmusik nami. Gabe ma, gabe. Laho pasahathon arisan ma hami dohot ulos parsirangan tu bere nami on, baen hamu ma jolo gondang na hombar tusi. Gabe ma, gabe. Hami pargellengmuna, dibereng hami do tutu nantulang nami manghuti-huti, i ma parbue pir, boras pir dohot eme na olo marlundu. Anggiat ma tutu tu joloan ni ari on, asa jumpa dohot na matua, asa pir ma tong pongki bahul-bahul pansalongan, pir ma tong tondi nami nang luju-luju ma tong tutu angka dalan ni pansamotan. Songon i ma tutu nangkin dohot eme na olo marlundu, asi ma tutu tu joloan ni ari on. Marlundu ma tutu di hami panggabean, marlundu nang parhorasan, tarlobi ma tutu na pinupusmuna on, i ma tubu ni dainang nami on. Marsiangkup do i raja nami, diboan hamu do nangkaning, i ma ulos na ganjang sitorop rambu. Asi ma tutu tu joloan ni ari on, parhite nang dipasahatmuna i, sai anggiat ma tutu ganjang ma tutu di hami barita gabe, tung toropna ma tutu di hami, tung ganjangna ma tutu di hami barita horas, i ma ulos na ganjang sitorop rambu. Asi ma tutu tu roha ni Tuhan tu joloan ni ari on, tu toropna ma hami pinomparmuna angka na pinupusmuna on. Suang songon i ma tutu nangkin di hamuna pariban nami boru na mangalap boru Naibaho. Tangkas do tutu nangkin dibereng hami angka pariban pambahenanmuna i. Tung di pangkilalaon nami i dipangkilala hamu do tutu. Asi ma tutu roha ni Tuhan tu joloan ni ari on di hita na marpariban, lam tu tanggona ma hita na marpariban. Ai lungun nami hape lungunmu do pariban nami. Asa anggiat ma tutu jumpa di hamuna di hita na marpariban dohot na matua. Asa eme ni tabatua do tutu parlinggoman ni siborok manang na di dia pe hita na marpariban tongtong ma tutu diramoti Tuhan. Songon i ma dohonon nami di hamu pariban nami. Suang songon i ma raja nami. Didok na matua, ndang sundut inna pudung ianggo so sangkot palia, ndang sundut inna uhum ianggo pambahenan so sadia. Santabi, tarlobi nangkin di hamu dohot arisan ni inong nami on. Mauliate godang ma dipasahat hami tulang. Molo tung pe nangkin ianggo ndang boi be mangihuthon boha bahenon tulang, angka situasi do tulang, so tung marboha bahenon hamu tulang ate. Anggo holong ni roham on, bereng ma pos roham tulang, ndang na hurang lam tamba do marsogot i. Jadi tarlobi ma di hamu pariban nami. Molo tung pe naung raja ni pariban tu hulahulana i, hulahulanta i isombahon hami, las ma roha ni pariban i. Songon i ma soara nami pariban. Boha tulang, amang rade hamu tulang, asa ro hami tulang. Nunga be amangboru. Jadi songon i ma amang pargonsi nami. Olo ma. Naeng borhat ma hami manomba-nomba raja ni hulahula nami. Asa banjo ma. Gabe ma. marbunga do tangannami. Adong do hata ni na matua na mandokkon, nihutur di na dangkadangka, angka dekdek ebeng-ebeng. Ro hamu marsomba tu hami raja ni hulahulamuna, marbungabunga do tangannami dohot hepeng. Alani i amang boru, martamiang do tong hami tu Amanta Debata, asa anggiat ditambai di hamu angka pasupasuna tu ari-ari naeng ro. I ma tutu. Asa dohonon ma sidokkon ni na matua, asa bagot do tong na marhalto, dolok do tong na marrobean. Horas ma hami hulahulamuna na manjalo, hipasna ma hamu angka raja ni parboruonnami na mangalean. Sidok boti ma hami amang boru. Jadi mardomu tusi ma angka rajanami. Asa diala ma rajanami. Jadi nuaeng pe rajanami, asa tauduti ma tusi, tarsongon i ma pangidoannami rajanami. Jadi mauliate ma amang boru. Olo rajanami. Jadi na uju i andorang borhat namborunami on mandapothon amang borunami, ipaborhat hami do lamarina. Nuaeng pe asa hubuka hami hombung ni namborunami on, pasahat ma jolo kuncina. Pasahat hamu. On ma kuncina rajanami. Jadi mauliate ma amang boru. Nga dipasahat hamu be kunci ni lamari ni namborunami. Jala nga hubuka hami. Tangkas do bereng hami isina adong dope. Ba na rohangku, unang pola sude isina i pasahat hamu. Ba satonga sian isi ni lamarina i ma pasahat hamu tu hami. Ba i ma sidohononnami tu hamu borunami. Mauliate ma na rohanami rajanami, ala on nga ibereng hamu do disi rajanami, sai dipasahathon ma hami saluhutna isina i rajanami. Tarsongon i ma rajanami. Jadi songon i ma amang boru. Gabe tulang. Ia tarsongon i ma amang boru, tu dia ma hita muse. Jadi songon i ma tutu di hamu raja ni hulahula, tung songon i pe na boi dibaen hami partingkian on, molo tung pe dison dipatupa hami nang tangkok ma tutu angka na uli, nang tangkok tu martonga ni bagas ma i rajanami, asa musiknami. Tinahan ma tio binahen tu panuhatan. Bahen ma sitio-tio laos padomu ma tu hasahatan. Gabe ma gabe. Sada, dua, tolu, horas. Ulaonta naeng manggora tulangta Lumban Gaol. Jadi hita unang tor laos parjongjongta, tapajonok uson asa tomo-tomo nang hulahulanta. Jadi songon i ma tutu di hamu raja ni hulahulanami, raja ni tulangnami Lumban Gaol. Nuaeng pe rajanami, ala nga singkop do sian hulahulanami Naibaho, nuaeng pe ipasahat hami ma tu hamu tulangnami Lumban Gaol. Dipasahat hami partingkian on tu hamu rajanami. Gabe amang boru. Jadi di hita marga Lumban Gaol, songon i nang Toga Marbun, boru, bere, ibebere, sahat tu Toga Naipospos, boru, bere, ibebere, nang dongan marpadanami Sihotang, boru, bere, ibebere. Ala nga ro jou ni angka, joujou ni amang borunta, asa rade ma hita ison angka parasi doli. Tulangnami Bakkara dohot Purba. Asa rap masuk ma hita angka tulang. Hita marga Lumban Gaol, pamupus, bona tulang, bona nari, rap masuk ma hita. Hulahula bapa na martinodohon amang. Tulang. Dohot bapa na martinodohon. Asa rap masuk hita. Dohot hulahula na marhahamaranggi. Dohot na marhahamaranggi, rap masuk ma inna hita di dos ni rohanta. Jongjong ni hulahula i. Asa itomutomu hami jo raja ni hulahula i. Baen ma amang gondang panomonomon na i. Horas ma tutu di raja i. Boha amangboru, ala nunga singkop hami di pogu ni alamanmuna on, inna roha. Songon i pe nangkaning songon jujung-jujung ni angka nantulangmu, songon dalannami mandapothon angka amangborunami, ba las ma roha ni badan, las ma roha ni tondimuna. Songon hata ni parbue pir, asa pir ma pongki bahul-bahul pansalongan, pir ma tondi ni angka amangborunami saluhutna, luju-luju ma angka dalan ni pangomoan. Dohot eme na marlundu, marlundu ma di hamu tutu panggabean dohot parhorasan tu joloan ni ari on. Songon i ma songon dalannami pasahathon boras pir angka amangboru. Ciluk boti hami amangboru. Gabe ma jala horas tulang di saluhutna angka siluamuna. Mangampu ma annon hami rajanami. Jadi torushon hamu ma tulang songon dia ma. Gabe ma amangboru. Asa hubaen hami jongkon sebat angka amangboru ate. Gabe, gabe tulang. Jadi di sesuai dos ni rohanta, ala rap masuk do hami nangkaning bona tulang, bona ni ari dohot hulahula na marhahamaranggi dohot hulahula pangolian amangboru. Molo pe tung songon on di haroronami, las ma roha ni badan, las ma roha ni tondimuna. Molo taringot di torda ni di parmasuknami annon, annon pe talanjuti angka amangboru ate. Gabe, gabe tulang. Di haroronami sonari, taringot ni tu pamupus ma jo angka amangboru ate. Gabe tulang, gabe. Jadi hujouhon hami ma di anak ni ibotonami on, anak dohot boru, rap maju ma. Ah, maju hita. Dohot pahompu sada, pahompu boru sada. Hami ro angka tulangmu. Molo pe tung songon on na boi tarpasahat hami songon ulos torop rambu. Las ma roha ni badan, las ma roha ni tondimuna, asa ro do matua, asa sititi ma sihompa golang-golang parahutna. Tung songon on pe te, tung songon on pe ulos na boi tarpasahat hami sian tulangmu. Las ma roha ni badan, las ma roha tondimuna. Amang parmusik nami. Baen ma jo musik na hombar tusi. Olo ma. Jadi sahat ma muse tu amangborunami na martinodohon tubu ni Ompu Lidia. Tolu anak, dua boru. Lidia. Tolu anak. Tubuna do tulang, ndang na marhahamaranggi. Ompung Lidia. Gabe tulang. Dison hami ro angka hulahulam. Molo pe tung songon on ulos na tarpasahat hami tu hamu, las ma roha ni badan, las ma roha ni tondimuna. Di hamu parmusik nami, baen ma jo musik na hombar tusi. Olo ma. Amangboru. Gabe tulang. Ala nunga singkop nangkin di angka laenami na martinodohon. Olo, tulang. Sonari sahat ma partingkian tu ianakhon ni laenami i. Gabe, tulang. Ianakhon ni laenami i dohot angka boru ni laenami i. Ris ma sude. Gabe ma, gabe. Naeng ampehononnami ma ulos tu angka pahompunami on. Olo, amang. Baen amang, asa dapot angka na uli dohot na denggan di pardalanan Jesus di jolongku. Gabe na uli. Baen amang. Angka na uli na denggan i, baen nomor 719, Hubege Soaram, o Jesus. Amangboru. Gabe, tulang. Mangarade ma pahompu sian anak. Naeng pasahathon ulos ma hami tu pahompunami on. Baen amang laguna Jesus Haposanku. Jesus Haposanku. Pasahat hami tu angka amangborunami on ulos panggabei asa las roha nasida baen Didalani Jesus Tano dohot Laut. Amangboru. Gabe, tulang. adong na so ris pametekonnami nang pangordangonnami taringot di parpeak ni ulos na hupasahat hami tu hamuna saluhutna keluarga Manalu, amangborunami na di bagasan partingkian on. Hupasahat hami partingkian on tu hamu, asa parata hamu ma jo parningotanmuna. Gabe tulang, mauliate godang ma tulang. Di soso-sosomuna i, tung porhot do tutu tulang, hami diranapi hamu. Marhite i ma, di hita na marhahamaranggi, ise dope na so mandapot ulos. Asa nga patem ulak-ulak na i disungkunhon hula-hulanta on. Naeng ampehononnami ma ulos panggabei tu angka pahompunami on, baen dison adong huboan Tuhan. Denggan mardalan ulaon on, na adong do manuturi dohot mangajar-ajari. Alani hupasahat hami ma tu hamuna panuturi dohot pangajari di tonga-tonga ni ulaon on manang parsinabul. Hupasahat hami ma tu hamuna. Gabe, abang parpuswiti. Diparbusuki Tuhan ma hamu mula mangulahon angka siulaon di tonga-tonga ni keluarga Manalu, tu angka tingki-tingki naeng ro, tangkas do boto hami, tampulan ni Sibaganding di dolok ni Pangiringan, horas do hamuna marhahamaranggi, tangkas do hamu marsipangiring-iringan. Alani pande nami, ampehononnami ma ulos on, alani baen ma amang pasu-pasu hami, o Tuhan. Jadi tulang dohot bona nari, nunga simpul be, alani hupasahat hami ma partingkian on tu tulang nami Purba dohot Bangkara. Boru Pangolian ma jo parjolo. Pasahat hami ma tu hula-hula Pangolian. Mauliate. Songon i ma di hamu boru nami. Gabe, tulang. Ompu Lidia na martinodohon, ba, si nomor tolu. Si nomor tolu. Ro hamu ito. Songon on ulos. Apalin na on, sipalas dagingmuna ma da ito da, sude hamu da, anggo na mangulosi tondi Amanta Pardingan Basa i do. Jadi, tung songon on pe nuaeng ulos na tarbaen hami, asi roha ni Tuhan, lam hipas nama hamu, saur matua hamu da ito. Amang pande na malo. Naeng ma pamulos hami tu bere nami on. Baen ma amang na hombar tusi. Asa horas-horas di pardalanan, baen di pardalanan Jesus di jolongku, baen amang. di hamuna haha angginami, parhundulnami marga Purba Santabi di hulahula i, tuson ma hita marnatampak. Jadi mauliate ma dipasahat rohanami tu hamuna amangborunami marga Lumban Gaol. Saotik dohononku tu hamu tarlumobi laengku. Molo hubereng do ulaon on, las do nian roha. Alai molo songon tu pribadingku adong hurang otik. Ai nga naeng sidung be ulaon on dipasahat hamu tu hami. Anggo sabutulna holan sidung nangkaning tulang i tu hami do pasahatonmu. Unang ibaen hamu molo di hutanami goarni on tulang mangihut ma hami. Ndang tulang pangihut-ihut asa diboto laengku. Jala tolu ma ulaon di Sigalingging on huadopi, ingkon ahu ma mandokkon asa isurat isan marga Bakkara. Tu joloan ni ari on lae parrohahon hamu ate. Unang gabe tulang pangihut-ihut hami di ulaon on. Ndang i, martohonan do hami. Jadi songon i ma, asa songon nidok ni natuatua, siboru puas siboru angkarna, molo dung puas sai ma suadamara ate angka laengku. Asa marsiajar hamu tu joloan ni ari on. Jadi songon i ma di bere niba si Endro dohot si Ida. Gabe, Ompung, gabe. Dison ro do hami tulang ni tulangmuna, manang nang tulang ni ompungmuna marga Bakkara sian Tigalingga. Suang songon i, ndang na baenonmu do hatamuna on, amang. Jadi tung songon i pe nuaeng di haroronnami, anggo na biasa holan sasada do on, gabe dua hami tamba sada ninna. I ma haroa tingkina ate bere dohot di hamu saluhutna. Alani angka godang ni ulaon ma haroa, asa holan hami na dua na ro. Jadi tung songon i pe di haroronami, di partuaon ni on natorasmuna on, las ma roha ni badanmu, las ma roha ni tondimuna ate di hamu na berenami. Jadi parhitean ni ulaonta di bagasan tingki on, adong do huboan hami ulos. Songon na maria raja na bodari, opat. Jadi ilala rohanami amangboru. Gabe, tulang. Asa hamu ma na mangatur parpeak ni on, tu dia ma pasahatonnami. Songon i ma pangidoannami tu hamuna amangborunami Santabi Manalu. Arap hita baen hamu hatanta. Sada ma hatanta. Jadi mauliate ma di anggi ni parhundulnami di bagasan tingki on. Jadi di hamu angka berenami dohot laenami, di haroronami di bagasan tingki on, tung pe songon on ulos na boi tarpasahat hami ate, angka pasupasu i ma jalo hamu sian Tuhanta, tarlumobi ma di ho Endro dohot di si Ida ate. Sian Tuhan i ma jalo hamu pasupasu na godang ate bereda. Mauliate ma. Oh, unang pola parmusik, tulang. Gabe. Jadi ala sasada hami na dua do na ro nuaeng. Manang liat ma panggabean, liat parhorasan ate, tung pe sai liat tong hami di hamu na berenami dohot ibotonami. Mauliate ma. Mauliate, mauliate, tulang. Raja ni hulahulanami na mangalean partingkian tu hami. Di hamuna keluarga besar na hudapot hami pada saat on, ro do hami dison angka na marpariban, i ma angka amangudam. Jadi secara khusus do hudokkon hatangkon tu donganku paribannami na ro sian Tigalingga. Ndang na papunitpunithon hami angka pariban. Nata pe gabe dua tempat tabaen, asa tarida do pomparan ni Ompung Irma, i do rencananami. Asa unang sada, asa adong tarida sian pomparan ni Ompung Irma, adong tarida sian hami sian huta on. I do maksudnami angkang da, ndang na papunitpunithon da, olo i do. Jadi di partuaon ni paribannami on, Ro do hami dison mangihuthon uduron ni raja ni hulahulanami. Na dohot do hami turut berdukacita di partuaon ni angginami on. Marhite i ma adong hupapungu hami son otik so sadia na boi hupapungu hami dison, las ma rohamuna, ndang ala ni godangna ibaen na iahi, ala ni otik gabe ditinggalhon. Saja molo tung songon on pe na boi tarpatupa hami, sai Tuhanta ma manggohi pasupasuna, asa anggiat di pudian ni ari on lam sadana hita molo adong angka ulaon ni raja ni hulahulanta on da. Ala holan ho do da, anaknami na tinggal dison ate, dohot borunami ate. Jadi tung sadia pe annon na boi hupasahat hami, las ma rohamuna ate. Mungkin torop do hita hami na pariban dison. Alai pada saat on ndang sahat dope, mungkin annon mandapoti ma nasida. Tung songon i pe hata na jempek sian hami, Tuhanta ma manggohi pasupasuna. Amin, amin. Antong parmusiknami. Ate, wa raja hulahulanami, jolo. Gabe tulang. Gabe. Ala nga singkop songon ulos dalan di pasupasu. Dison adong do hami angka na mardongan tubu ate. Olo pe songon ulos sangkot na boi tarpasahat hami annon, asa ro ni na matua, dua silompa ubi, sada silompa gadong. Molo tung sada pe annon hasahatan ni ulos na tarboi songon dalan ni ulos sangkot, ba las ma roha ni badanmu, las ma roha tondimu angka amangboru. Jadi songon i ma amang parmusiknami. Hita na marhahamaranggi. Ulos solot ma hami. Ba ma jo gondang na hombar tusi. Almarhum do digoari hahojaanna i. Hei, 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 Ompu Raja Sitoga Marbun. Ompunta na sangap na tarbarita i. Hei, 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 Ompu Raja Sitoga Marbun. Ompunta na sangap na tarbarita i. Si Bunga Batu, si Bandar na hot markayu, aek Simitonga i. Na hot songon dalihan na toan ni Sitoga Marbun. Si Lumban Gaol ma anak siampudan ni ompu i. Hei, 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 Ompu Raja Sitoga Marbun. Ompunta na sangap na tarbarita i. Hei, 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 Ompu Raja Sitoga Marbun. Ompunta na sangap na tarbarita i. Horas. Boha hita sian rombongan Lumban Gaol? Adong dope sidohononta sian boru nami, sian saluhutna di haroro nami mandapothon hamu di ulaonta di bagasan partingkian on, marhitehite napuran tanotano, jenggajengga gabe pinasa, badan do gabe tano, hosa mulak tu nampunasa, i ma na taulahon di bagasan partingkian on. Alani molo tung songon dia pe nangkin na tarbuang hami di angka boras sipir ni tondi dohot eme na marlundu, gabe marlundu ma di hamu panggabean, marlundu ma parhorasan, pir ma pongki, bahulbahul ma pansalongan, pir ma tondimuna di pudian ni namboru nami on, jomuk ma dalan ni angka pansamotan. Ima tutu. Amangboru, molo tung songon i pe angka na boi tarpasahat hami, molo tung so ris, molo tung so jojor, sandok las ma rohamuna di na hupasahat hami angka ulos sangkop, ulos gabe, sangkop ma angka na uli, gabe ma angka na uli didok na denggan tu joloan ni ari on, pasupasuon ni Tuhanta, asa hujur na pangkau jolo ni tapian, manang tu dia pe mangalangka pomparan ni namboru nami on, tusi ma dapot parsaulian. Asa bagot do na marhalto, niagatan dung marmeang. Alani horas ma hamu manjalo, tu hipasna ma hami keluarga Lumban Gaol dohot angka boru nami dohot tulang nami na mangalean. Ima tutu. Alani amang. Bona ni ari nami, suang songon i nangkin hulahula nami na marhahamaranggi, bapa na marhahamaranggi, suang songon i hulahula na marhahamaranggi, suang songon i nangkin bapa na martinodohon, suang songon i nangkin pariban nami, suang songon i tulang mangihut nami, ala tangkas do dibereng hami raja nami, di na ro hamu tutu, di las ni rohamuna mamereng hami pargellengonmuna, tingting do hamu ro dison dibereng hami, jala torop do hamu dison, jala dibereng hami di goragora nami di partingkian on hamu na ro, tongtong do tutu lungun nami, malum dibaen hamu marhite parjongjongmuna angka raja nami. Di siala ni i ma raja nami, ro hamu nangkin mandapothon hami pargellengonmuna, di huti-huti nantulang nami tutu tangkas do dibereng hami, i ma boras pir dohot eme na olo marlundu, anggiat ma tutu tu joloan ni ari on, asa pir ma tutu pongki bahulbahul pansalongan, pir ma tutu tondi nami, luju-luju ma tung dalan ni pansamotan. Na marsiangkup ma i raja nami, i ma songon eme na olo marlundu, anggiat ma tutu tu joloan ni ari on, tarlobi ma tutu di inong pinompar ni sian inong tubu ni inong nami on, sai marlundu ma tutu panggabean, marlundu ma parhorasan tu joloan ni ari on dapotan nami, marhite pasupasu parhitean na dipasahat nami, pasahat ni raja ni hulahula i. Marsiangkup ma i raja nami, dibaen pasahat hamuna nangkin hami, hami pargellengonmuna on, tirtir do dipasahat hamu angka raja nami, i ma parhitean ni tangiang i, ulos na ganjang sitorop rambu, asi ma tutu tu joloan ni ari on, sai ganjang ma tutu di hami barita gabe, tung ganjang ma tutu barita horas, sai anggiat ma tutu songon ulos na ganjang sitorop rambu i tu toropna ma hami pinomparmuna, pargellengonmuna hami marga Manalu. Marsiangkup ma i raja nami, ala adong singkop sian raja i, manang na boha pe raja nami, didokkon natuatua, ndang sundat inna pudung, ianggo so sangkop palia, iang sundat inna pambahenan, iang ndang sundat inna somba, ianggo so pambahenan na so sadia. Di siala ni i raja nami, naeng ma nian ro hami marsomba tu adopan ni raja i. Asa mangarade ma raja i. Songon i ma soara nami, raja nami. Gabe jala horas, amangboru. Jadi santabi ma di pariban. Tarlobi di hita bona suhut. Ala dison do bona tulang bona ni ari, asa rap hita. Ndang holan pamupusna dison. Sahat do muse di hulahula na marhahamaranggi. Boha, asa taatur parjongjongta. Unang, aboi, asa tapinta. Dison naeng ro ma hami manomba-nomba raja ni hulahula nami. Sada. Asa baen jo amang tortor na bagak tusi. Na pinta-pinta na amang. hamu. Dihutur inna dangkadangka, mangkuling angka ebeng-ebeng, manortor hami saluhutna, dibaen hamu tangannami marisi hepeng. Jala saluhutna dipasahat di hamu, di hami angka juhut na marsaudara, hombar tu angka panggoraonmuna di angka na dos ni rohanta dohot mual na tio. Alani i mauliate ma dohononnami tu hamuna, asa saluhutna i di topi dalan do inna tampahan, di topi tao do anggo tarabunga. Sinur ma di hamu pinahan, gabe na niula, horas hamu mardalan-dalan, mangomo martigatiga. Di huta hamu antong na so jadi marmara, di pangarantoan pe antong so jadi hula. Alani i saluhutna di angka pambahenanmuna na uli i, asa bagot do na marhalto, di agatan di robean, jala di agatan dung marmean. Alani i horas ma hami na manjalo, tu hipasna ma hamu keluarga Manalu na mangalean. Ima tutu. Tauduti ma amangboru. Jadi songon i ma tutu di hamu rajanami, marsipaelehan au. Di siala ni rajanami, naeng ma nian dison pasangkoponta, i ma tarsingot di patangko hulahula. Di siala ni rajanami, molo tung pe dison dipasahat hami, naung tangkok ma raja i. Songon i ma soaranami rajanami. Pasahat hamu ma parjolo sarong ni piso i. Borhat hita, borhat. Andorang so hubereng hami piso i, pasahat hamu ma jo sarong ni piso i. Di na rohanami rajanami, sekalian ma do ra dohot pisona i ate rajanami. I do, sekalian ma. On ma rajanami sarongna, on ma pisona rajanami. Oh. Gabe ma jala horas. Olo tulang. Siuk. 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 Mauliate ma, nunga didapot na uli, ala tangkas do hita marsihaholongan. Alani i baen ma tu na marhahamaranggi bona ni hasuhuton on. Jala niagatan dung marmeang, horas ma hami saluhutna na manjalo, tu hipasna ma hamu na mangalean. Alani i, sitio-tio nai ma na pasahaton nami. Jolo alusi hami jo rajanami. Jadi songon sitio-tio i, asa horbo sisapang na ualu, parbutuha mangalilit, parmata mangalualu. Di jampalan, di huta, di balian do ibana marjampal, di huta do marngalu-ngalu. Jala tangkas do i mardalan di gadu-gadu, sipasiding eme na masak. Alani i tangkas ma sidohonon nami, pasu-pasu na uli i, ampu hamu ma hot martonga ni jabu. Ima tutu. Alani i pande nami. Na uli ma. Naeng ujungan nami ma ulaon nami di parsaoran nami dohot amangboru nami marga Manalu. Alani i binua aek na tio, binaen tu panuhatan. Baen di hami sitio-tio, padomu ma tu gondang hasahatan. Sada, dua, tolu. Horas. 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 Ala nga singkop do sian hulahulanta pamupus. Nuaeng pe sesuai dohot tingkina, nga jumpa parpanganon, asa tor tabaen ma jo dison hembang, tapahembang ma jo tikar. Sian hami tulangmuna, las ma roha ni badan, las ma roha tondimuna. Anggiat ma tu joloan ni ari on, udur-udur hamu tu dolok, udur-udur tu toruan, tumpahon ni Tuhanta. Molo pe tung songon on na boi tarpasahat hami, asa sorok ni na matua, asa tombak ni Simalungun, parsobanan ni Simamora. Horas ma hamu na manjalo angka amangboru, tu hipasna hami angka hulahulamuna na mangalean. Ima tutu. Jadi songon i ma tarlobi. Amangboru, ala manggora do hamu annon, on ma panaropina, amangboru. Gabe tulang, jalo hita. On amangboru panaropina, dia manggora hamu on. Rade sipanganon di hita, tapahohom ma. Sude ma hita pahohomhon diri, tapasada ma rohanta, martangiang hita. Ale Tuhan Jahowa, mauliate ma di pandonganionmu di hami ale Tuhan di bagasan tingki on. Na tongtong do ale Tuhan diramoti Ho hami saluhutna, tarlumobi ma suhut Manalu dohot keluarga na mangkaholongi nasida ale Tuhan. Nunga rade ale Tuhan sipanganon dohot siinumon di jolonami. Pargogoi ma Tuhan gabe tau gogo tau sibuk tu dagingnami, asa margogo hami mangula ulaonnami ale Tuhan. Nang songon i di angka keluarga na di pardalanan dope Tuhan, na laho mandapothon nasida, tongtong ma Tuhan lehon di nasida hahipason, patiur angka langka nasida ale Tuhan, asa marhahipason nasida mandapothon tu bagasan nami on ale Tuhan. Nang songon i ale Tuhan, na laho manguduti angka ulaon paradaton dope hami, porsea hami ale Tuhan, Ho ma na tongtong mandongani manggomgomi sude angka ulaon. Nang songon i di hami saluhutna, lehon di hami dame na sian Ho i, asa boi hami mangula sude angka ulaon di bagasan las ni roha. Antong ale Tuhan, jolma pardosa do hami di jolom, jumolo ma urasi hami sian dosanami i, asa tama hami manjalo pasupasum. Jalo ma tangiang elekeleknami marhitehite Jesus Kristus Sipangolu hami. Amen. Hubang di pentas ni isi ma, di pentas ni on, di jolo on. Molo tung adong parsubang. Jadi songon on di Pos rohamu da, diat do i patupa hasuhuton on, diat do. Angkat langsung son i, boan son i dihan, boan, boan dihan son. Mardalan dihan son, boan. Sambil disambung, sambung son. Ia, peak muse na. Alap ma muse. Langsung mardalan sude. Dihanmuna ma. I do. Pos rohamu, ingkon marsipanganon do sude. Parkibot, nga boha parkibot? Nga isi dihanmu. Nga isi dihan parkibot. I do. Nga bagi hamu tuson. Nga sae isi nang, asa son. Tu suhut. Bawa sini, Eksa, Eksa, sini, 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 sini. Sini, sini, sini. Suhut ndang adong dope dihanna, suhut. Jadi songon i ma di amanta raja nang inanta soripada. Parsubang do, parsubang do. Tung songon i pe amang dohot hamu inang na boi dipatupa hami partingkian on, ndang na mangoloi holit hami, ndang mangoloi tois, anggiat ma tutu tu joloan ni ari on boi dipatupa hami ulean sian on. Asa dohonon nami ma so na matua, asa mardalan ma tong harbas di tanduk na manopi-nopi ma di topi robean. Horas ma tong hami bona suhut na pasahathon, songon i ma hamu na manjalo. Indahan tu suhut i. Regar. Pinggan pangan. I suhut ndang adong dope i suhut. Boan hamu indahan dison suhut. Jadi na parjolo. Ni on, ni on indahan. Baen hamu jo pinggan panganan di hita suhut. Nga lengkap sude. Suhut. Hamu. Iya. Boan jo parsubang i sada so parsubang. Ni on, ni on. Suhut. Pe ma jolo. Tunggu ya, sabar ya. Parsubang tu sada son. Nah, undang. Iya. Iya, iya. Nama pinggan panganan di hita na maranggi. Aduh. Parsubang dia muse ada. Ini dek nah. Iya. Nga boha, nga sude dapotan sipanganon. Unang adong na so mangan. Boha na i kodian. Ingkon ris sude. Oh, ni adu, ni adu, ni adu, adong dope san. Boan hamu tu san. Iya, tu san. Ingkon dapotan sude, unang adong na so mangan. Pasahat hamu ma jo tu boru suhut. Boan hamu. Ris sude da. Ris jo, ris sude. Nga boha i kode i. Nga. Mangalap boru ni raja i, boru Lumban Gaol. I ma na gabe bona ni ari ni bapanami. I ma na gabe bona ni ari ni bapanami na hinan. Tubu ma anak na tolu, na parjolo Ompung Raja Gideon, na paduahon Ompung Raja Jason, na patoluhon Ompung Raja Josep. Ia ompungnami Raja Gideon mangalap boru ni raja i, boru Lumban Gaol, i ma na gabe bona tulang di hami. Ia di ompungnami on tubu ma anak na onom. Na parjolo i ma Raja Firman, na paduahon Raja Binsar, na patoluhon Raja Manaek, na paopathon Raja Sahala, na palimahon Raja Tarida, na paonomhon Raja Tumpal. Ia ompung nami Raja Firman mangalap boru ni raja i boru Lumban Gaol, i ma na gabe tulang ni bapa nami na hinan. Tubu ma anakna lima. Ia bapa nami na hinan margoar Rudolf Manalu manang Amanida Manalu, tubu ni ompung nami, tubu ni ompung nami Sinomoroko. Santabi godang di loloan ulaon partamian ni saur matua, amang raja, inang soripada, hujahahon ma muse jujur ngolu ni ina nami on, Ompung Altris boru Naibaho. Ina nami on tubu tanggal 30 April 1966 di Tigalingga, marhamulian ma tu ama nami na hinan Ompung Altris Doli di tanggal 5 Agustus 1986 di HKBP Tapung Hite Lamolgap. Dibasabasahon Tuhan i ma dakdanak, dakdanak i ma anak sada, boru sada, ia anak mangalap boru ni raja i, boru Sinabutar sian Huta Pangiringan. Jala dibasabasahon Tuhanta do dakdanak sada baoa. Ia boru marhamulian ma tu anak ni amangboru nami marga Siregar sian Huta Sigalingging. Jala dibasabasahon Tuhan do dakdanak di nasida sada baoa, sada boru. Jadi pungu ma sude pinompar ni inang nami on, sada anak, sada parumaen, sada boru, sada hela, pahompu tolu, pungu ma sude pitu halak. Tingki ngoluna godang do parsaoran ni ina nami on di tongatonga masyarakat, atik dia adong hahurangan manang kesalahan ni ina nami on, maradophon hamu angka na huparsangapi hami, marhite on hami atas nama keluarga Ompung Altres Manalu mangido maaf sude tu hamuna amang inang, asa anggiat tulus ibana mandapothon Tuhanna. Jala molo tung adong utang manang singir ni ina nami on di tingki ngoluna, rade do hami manggarar dohot manjalo martonga ni jabu. Amang raja, inang soripada, tarlumobi tu hamu raja ni hulahula nami, boan hamu ma hami di tangiangmuna, anggiat maninggalhon sangap, maninggalhon tua ina nami on di hita, di hami on sude pinomparna. Songon i ma jo jujur ngolu ni ina nami on na boi dipasahat hami. Mauliate. Mangarade ma hita asa tatorushon acaranta manjouhon hulahulanta. Hujouhon hami ma di hamu hulahula nami na marhahamaranggi. Bapa na marhahamaranggi, asa hujouhon hami nangkaning Lumban Gaol nunga, Nainggolan, Manullang, Banjarnahor, Purba, Munte Sianturi, Manullang, Bakkara. Lubis, ba, hami torop so piga do, ba. Maklum ma hamu angka amangboru. Gabe tulang. Oh, jadi songon i ma parronami, torop so piga be, las ma rohamuna, las ma roha ni badan dohot tondimuna. Botima. Gabe tulang, gabe tulang. Jadi, ala nunga ro hulahulanta Lubis, boha tulang, hutomu-tomu hami ma jo haroromuna. Santabi. Pasahat hamu ma parjolo siluamuna nantulang, parbue pir di hamu boru nami. Siap-siap hamu isi manjalo parbue pir sian hulahulanta Lubis. Amangboru nami. Gabe tulang. Opat ma. Gabe tulang. Jadi, tu dia ma hapiakanna, patorang hamu ma. Gabe tulang, hami ma mangatur, hami mangatur parpeakna tulang. Jadi, tu iboto nami ma sada, tu Ompung Lidia. Gabe, tor marbaris hita, tabuat inganan. Nunga rade be tulang. Jadi mauliate ma, amangboru, baen hamu ma panomonoman na i asa hupasahat hami ulos nami tu angka bere nami dohot angka iboto nami. Botima. Gabe, na malo nami. Naeng pasahat ulos parhitean ni pasupasu ma hulahula nami. Baen na hombar tusi, amang. Gabe, tulang. Jadi hulahulamuna Lubis, ba nang pe so torop so piga hami angka hulahulamuna, ba songon i ma, songon torop ni rambu ni ulos i ma angka pasupasu sian Tuhan i jaloonmuna, angka ito, angka bere, dohot di angka pahompu, boti ma sian hami. Molo adong do sidohononmuna, ba, dohononmuna. Jadi adong do huboan hami. Jadi songon i ma, amangboru. Molo adong dope sidohononmuna tu hami, ba, hamu ma. Tung manang na songon dia pe somba ni uhum nami, tulang, ro do hami mandokhon hamu, manomba hamu. Jadi marhite on asa di hita pe hasuhuton, asa siap hita, amang na malo nami. Naeng borhat ma hami manomba hulahula nami Lubis. Baen, amang, musik na hombar tusi. Songon i ma, tulang, na boi tarbaen hami pasangaphon hamu, anggiat ma sai mamasumasu ma tutu tondimuna di hami saluhutna panggalengonmu. Songon i ma hata sian hami, tulang. Jadi mauliate ma ni uhummuna tu hami hulahulamuna. Sai di hamuna angka pinompar ni namborunami dohot angka pahompu. Sai tu dia nipatingkon hujur ma di topi ni tapian. Tu dia pe hamu angka pinompar ni amangborungku na hinan dohot namborungkon. Sai tusi ma dapotan angka parsaulian. Emma tutu. Songon i ma hata sian hami hulahulamuna, boti ma. Jadi tu hasahatanna i nama tabaen, tulang. Gabe, di hita pe asa sahat ma solu sahat tu bontean Tigaras, asa sahat angka na uli di hita, di hamu amang parmusik nami. Gabe, tulang, gabe. Baen hamu ma sitiotiona i. Horas. Ma simpul hujou hami hulahula nami na marhahamaranggi. Na mangihut muse hujou hami ma hulahula nami partalitali Sinabutar. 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 Songon i ma tulang, hupasahat hami partingkian tu hamu. Di hita hulahula ni partali-tali asa ro hita. Di songon i ma di hita Silabutar. Suang songon i nang di hita pinompar ni ompunta Raja Silahisabungan na adong di Sigalingging on. Nuaeng songon i nang di hamu angka boru nami, bere nami. Hombar tu gora-gora ni raja ni amangborunta, asa saodoran ma hita dison. Ro hamu. Nang di hamu haha nami parpadanan nami Tampuk Nabolon, Bintang, asa sadalan hita ampara sidoli. Di hula-hula marga Sinabutar, suang songon i nang di hami saluhutna pinompar ni ompu i Raja Silahisabungan, boru, bere, ibebere, nga dison be hami raja ni amangboru. Mauliate ma di hamu tulang nami. Ro nama hula-hula nami Sinabutar, baen ma panumnumon ni amang. Jadi mauliate ma di hamu raja ni amangboru nami, hombar tu gokhon dohot jujumuna di hami pinompar ni ompu nami Raja Silahisabungan, di hami angka hula-hulamuna. Amang raja ni amangboru, di gokhonmuna i dohot di jujumuna i, nunga disingkopi hami di tingki on. I ma di partaon ni iboto nami on. Marhite i ma raja ni amangboru. Gabe tulang. Di haroro nami asa gabe jala horas nian. Jolo pasahat hami ma jo parbue pir nami angka raja ni amangboru. Gabe tulang, dos ni rohanta do. Alai molo boi nian tulang, di gondang liat i langsung ma annon disi hujalo hami, boha tulang? Gabe, gabe. Gabe. Jadi amang pande nami. Gabe tulang, gabe. Dison hami sian hula-hula Sinabutar saluhutna nang pinompar ni ompu nami Raja Silahisabungan, laho pasahathon angka parbue pir sipir ni tondi, pandamang ma jo gondang liat-liat nang sitortor nami. Mauliate ma. Mauliate ma di Tuhanta, tarlumobi ma di hita saluhutna raja ni amangboru, hombar di tingki on di pungu na marhophop ni roha, nunga ro hami sian hula-hula Partali-tali, marhite amangboru di pangkataion di na marida raja, martonggo raja, taringot di angka naeng sipasahaton nami ulos tohonan godangna 11. Gabe tulang. Jadi songon on ma nian didok roha nami raja ni amangboru. Boto nami ma nian saluhutna na martinodohon. Tor tanggap hita di pangidoan ni tulangta. simatua ni ibotonami. Na martigo do. Tulang ate. Inna rohanami ra parjolo do ra sian borumuna asa sian simatua ni borumuna. I do nian alai. Jala pamen. Jadi parjolo ma lae helanami dohot borunami. Hela dohot borunami. Tung songon i pe di pungu na marhobot ni roha naung marujung ngolu di on ibotonami on. Sai manadingkon angka na uli angka pasupasu ma di hamuna saluhutna. Tung songon on pe torop ulos sitorop rambu sipalas daging. Dohot ulos na ganjang asa ganjang barita gabe, ganjang barita horas. Tuhanta ma mangulosi angka tondimuna di ganup di angka ngolumuna be. I ma sidohononnami asa sititi ma sihompa golang-golang parngoluonna. Tung songon on pe ulos na tiris tarpasahat hami. Tuhanta ma manggohi saluhutna angka pasupasuna. Jadi amang pandenami, laho pasahathon dalan ni pasupasu hami, baen damang ma jo musik. Iringkon hami do musikmi laho pasahathon pasupasu hami tu raja ni amangboru. Gabe jolo. Angka raja ni amangboru, hapal tipis ni ulos dalannami, tangiangnami tu Amanta Debata, las ma roha ni saluhutna hamu raja ni amangborunami. Songon i ma sidohononnami. Mauliate rajanami. Raja ni amangboru, tung songon dia pe annon angka ulos holong, ulos sangkot. Ulos na ganjang sitorop rambu. Asi tutu roha ni Tuhanta. Anggiat ganjang barita gabe, ganjang barita horas di pudian ni ibotonami saluhutna di hamu angka parturunanna. Sai tumpak angka Tuhanta ma dipasahat ma saluhutna angka pasupasuna di hamu raja ni amangborunami. Marhite angka amangboru. Gabe tulang, gabe. Songon dia pe annon angka holongnami, ulos sangkot annon sian hami angka hulahulamuna. Las ma roha ni daging, las ma roha ni tondimuna. Jadi andorang on. Ra angka pariban marsipasangapan hita. Dison ro do hami paribanmu Pak Altres. Olo pariban. Ho ma Altres. I ma na sidohot do hami turut berduka cita di parlao ni natuatuanta on. Mauliate ma di Tuhan, ringan langkanami angka paribanmu tolusi dohot na adong di huta on, sudena i ala ni kemurahan ni Tuhan do boi hita muse pajumpang mangadopi i ma partuat ni inanguda omak na tahaholongi on. Jadi saotik sidohononnami tu hamuna na dua. I ma hape tabona na marpariban. Ala ni aha mangka na hudokkon songon i? Mulai sian na metmet ni on si Cindy on sahat tu na marrumah tangga, denggan do komunikasinta torus. Olo, pariban. Puji Tuhan ma, laos i ma torus taihuthon sampe tu hita tu na matua. I ma pangidoannami tu hamuna pariban. Songon ganti ni iluilunami, adong do saotik dipapungu hami sian hami, sian hita na marpariban. Hera songon ganti ni iluilunami, molo tung pe otik, unang pola dihata, godang unang pola dipuji. Songon i ma hata sian hami, alai atik boha adong angka paribanku. Maksudhu paima hupasahat. Hupasahat hami muse tu paribannami na di Sigalingging on. Oke. Mari tutu sahat ma tu hami, tu paribannami, Bapak si Altres dohot Mamak si Altres. On ma angka paribanta na adong di Sigalingging on. Nian, molo mangihuthon na somal, sai godang hita na marpariban, jala sai tabo. Alai haroa adong ma angka partingkian na gabe adong angka ulaon, gabe ndang pola piga hami dison. Jadi pangidoannami, nang pe otik hita dison, ba las ma rohamuna, unang gabe mangkurangi di rohamuna. Jadi dohononnami ma saotik songon di parsarumatuaon ni natuatuanta on. Ba, bangkola do i di na mangolu on, ba molo tu hamatean, ai do dalan laho tu surgo i. Alani hatahononnami ma tu paribannami, asa hatop hamu tarapul, ikhlas pasahathon, asa sahat natuatuanta on tu siamun ni Tuhanta i. Jadi molo songon hami, dohononnami ma songon na nidok ni angka na matua, timbo inna tiang ni ruma, timbo tiang ni sopo. Nga timbo be umur ni natuatuanta on, alai tangiangnami asa on timbo ma umur di hita angka na umposo. Emma tutu. Jala timbo hamu tarapul. Molo tung adong saotik ipatupa hami songon ganti ni krans bunga, ba hatahononnami ma i tu hamu paribannami, molo pangkeonmuna pe hape tu gula sai tu tonggina ma, molo pangkeonmuna tu sira sai tu ancimna ma. Las ma rohamuna annon manjalo. Ihuthononnami ma annon hulahulanta di na padalanhon ulos holong, laos di pudi nai ma hami mangihut manjalo hamu paribannami. Mauliate. Mauliate. Ulos ni daging, ulos sitorop rambu. Mangarade ma saluhutna hamu angka raja ni amangborunami. Gabe tulang. Sian hami hulahulamuna, amang pandenami, laho pasahathon ulos holong ma hami tu raja ni amangborunami. Olo. Hami angka pinompar ni ompunami Raja Silasabukan. Gabe ma. Baen damang ma jo musik naeng sitortoronnami. Gabe. Olo ma. Mandapothon raja i marsomba. Molo tung pe nung raja nami, tangan nami marsomba, sampulu jari-jari pasampulu sada, simanjujung na ro mandapothon raja i, asa las ma roha ni raja i. Tarsongon i ma pangidoan nami raja nami. Gabe, gabe. Boha raja nami mangarade raja i, asa pinta hami gondang nami raja nami. Mangarade. Marsaturan barisan. Jadi songon i ma amang pargonsi nami. Naeng borhat ma hami mandapothon raja ni hulahula nami, asa baen jo gondang na hombar tusi amang. Sai songon tu silang ni Jesus i nganangku, mualna mabaon disi, i ma inumonku. Silang ni Tuhanki, i ma pujionku. Paima songon sahata di endehononku. Laho ma ahu tu silang i, di haporusanku. Sai asi ma rohami, unang tulak ahu. Silang ni Tuhanki, i ma pujionku. Paima songon sahata di endehononku. Horas. Jadi, asa sahat na uli, sahat na denggan. Tarlumobi di saluhutna raja ni amangboru nami. Baen damang ma sitio-tiona i, las padomu nang tu hasahatan. Horas. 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 Na parjolo Nainggolan, Saragi, Munte, Situmeang, Silitonga, Nainggolan, Samosir, Nainggolan, Marpaung, asa marsoara ma hamu raja nami. Nga mangarade hami di somba na suhut marga Manalu, digorahon hami hulahula nami parsiat na marhahamaranggi, Nainggolan, Saragi, Munte, Situmeang, Silitonga, Nainggolan, Samosir, Nainggolan, Marpaung, asa marsoara ma hamu raja nami. Di hamuna, hami pe naeng ro ma manomu-nomu hamu. Boha raja nami? Boi hami ro raja nami? Amang pargonsi nami. Alo ma mangarade raja ni hulahula nami. Naeng ro ma hami manomu-nomu nasida. Asa baen jo gondang na hombar tusi amang. Jadi songonari, songon dalan nami pasahathon boras pir na nihuti ni angka inanta dison. Jadi naeng mangido ma hami gondang nami songon hasahatan ni boras pir. Mauliate tulang, alai di na mangaliat i angka hamu raja nami, laos disi ma pasahat raja i boras pirna, tarsongon i ma. Gabe jala horas. Antong pinta raja i ma raja. Amang na malo nami. Di naung sahat hami di pogu ni alaman ni amangboru nami marga Manalu. Olo, Bang. Naeng pasahat boras pir ma hami. Apala di bagasan tingki on, asa baen jo amang gondang na hombar tusi. Gabe. Di tingki on, di alaman na martua on, songon i ma di hami marga Nainggolan na ro tu pogu ni alamanmuna on. Gabe tulang. Horas ma di hamu hasuhuton. Mauliate ma, songon dalan ni pasupasu diboan hami do dison. Ulos siganjang rambu, jala toho tutu di tonggo raja na bodari, opat ma sian hami marga Nainggolan. Songon i do amangboru, hamu ma na hombar tusi. Jadi dipasahat hami ma tu denggan tutur nami marga Munte. Mauliate tulang. Jadi mauliate ma tong di denggan tutur nami Nainggolan. Songon i ma tong tu hamu amangboru nami, keluarga besar Manalu. Ro hami dison, i ma di siala naung saur matua hape namboru nami dison. Jala ro hami mamboan tangiang asa anggiat namboru nami on diain Tuhanta tu siamunna i. Nangkaning di haroro nami amangboru, adong do diboan nantulangmuna angka boras pir. Jadi dohonon nami ma, pir ma pongki bahulbahul pansalongan, pir ma tondimuna tu joloan ni ari on, lujuluju ma annon angka pansamotan. I ma tutu tulang. Jadi songon i ma tong amangboru. Gabe tulang. Di na mangkatai tu na bodari, dipaihutihut hami, ala ro ma hami sian hulahula parsiat sian na marhahamaranggi. Adong tong iboan hami dalan nami martangiang tu Amanta Debata, asa dilehon pasupasuna tu hamu, diboan hami opat ulos. Mauliate tulang. Nah, jadi tong ma songon na nidok ni lega-lega tutur nami nangkin Nainggolan. Olo. Nah, songon i ma tong annon diboan hami pardalanna. Sada ma i parjolo tu lae nami halak Ama ni Mano. Olo, tulang. Baru na tolu nai amangboru, aturhon halak amangboru ma. Mauliate. Jadi asa hupasahat hami tu hamu amang parmusik nami. Dalan nami martangiang tu Amanta Debata, pasahaton nami ma ulos torop rambu tu amangboru nami on. Alani baen damang ma jo musik na hombar tusi. Jadi songon i ma amangboru nami. Gabe tulang. Nunga hupasahat hami, ba nuaeng pe tutu partingkian on hupasahat hami ma tong tu lega-lega tutur nami muse Nainggolan. Mauliate tulang. Buni helangku, tu buni laengku, pargonting ma he. Pargonting ma. Olo tulang. Jadi songon on. Alana borungku dohot helangku ndang dison. Gabe tulang. Alai hubege nangkin, hutangi nangkin, adong do dison tubu ni laengku pargonting ma he, ibotona Parsiborongborong. Adong angka ulaon na uli raja nami, marlangka tibu halak i raja nami. O, antong molo songon i. Ma amangboru. Gabe tulang. Ala kebetulan ndang dison borungku dohot helangku. Boi hian nian, asa gari dison berengku Parsiborongborong, lok ma imana mangewakili na tu borungku hian. Jadi sonari, songon ma partording ni ulos alana opat siak na hami tong. Olo tulang. Ndang mungkin ala ndang dison boru nami, boanon nami ulos nami on mulak. Olo tulang. Jadi adat ma di hita na mangkatai. Sada ma on tu anakna, tu berengku. Olo tulang. Baru sada ma tu boruna, tu boru ni botongkon. Olo tulang. Sada ma tu pahompu panggoaran. Nga tulang, rade. Jadi hupanangkok hami ma sada nai, i ma tu laengku na martinodohon ma. Dos rohamuna, Ompu Lidi. Na malo nami. Ala naeng pasahat ulos dalan ni tangiang ma hami tu pamoruon nami di Sumbawa. Baen ma jo gondang hombar tusi amang si dalan ni tangiang i. Ndang suda inna pudung ianggo so sangkot palia, ndang suda inna uhum ianggo tung pambahenan pe so sadia. Nuaeng pe raja nami, disangkapi roha nami, naeng ro ma nian hami raja nami, mandapothon raja i dalan nami marsomba. Boha raja nami? Na uli, gabe jala horas amangboru. Mauliate ma tutu di raja nami. Tung pe annon raja nami na boi dipasahat hami marsomba sampulu jari-jari pasampulu sada simanjujung. Asi ma roha ni Tuhan tu joloan ni ari on, sai tung lam balga ma pinahatna tu hulahula i. Jadi amang pargonsi nami, naeng borhat ma hami mandapothon raja ni hulahula nami dalan nami marsomba, asa baen jo amang gondang na hombar tusi. Gabe. songon i ma rajanami, boha tarsingot ni jambar juhut rajanami, na parjolo di hulahulanami Nainggolan. Asa sahat. Amang na malo nami. Tinahu mual tio inna binahen tu pangungahatan. Baen damang ma sitiotio, laos palomu ma tu hasahatan. Sada, dua, tolu. Horas, horas, horas. Siregar, Tampubolon, Cina, Tampubolon, Sihombing, Sinaga. Simatua ni borunami. Naeng ro ma raja ni amangborunami manopot hami hulahulana. Baen gondang na hombar tusi, amang. Mauliate sian simatua ni boru marga Siregar. Tung songon i pe tulang di haroronami, mandok mauliate godang do hami tu Amanta Pardenggan Basa i, ala tangkas do dibereng hami ulaonta sadari on, mardalan dohot denggan. Songon i pe tulang hata na jempek na boi tarpasahatnami tu tulangnami marga Manalu, mandok mauliate ma hami. Jadi nang songon i ma di anggi niba Bapak si Hosea. Mauliate ma tutu parjolo tu Tuhan i, ala dilehon do di hita hahipason di bagas tingki on. Dison anggi ro do hami sian simatua ni boru songon manoropi indahan ni pargonsi, tung so sadia pe anggi on na boi tarpapungu hami. Nga dison be hami sudena Siregar boru ibebere nang anggi dolinta hadoli Nainggolan boru bere ibebere. Tung so sadia pe on, songon nidok natuatua ma dohononnami, sai ancim ma on na tu sira, manis ma on tu gula. Tung songon i pe hata na jempek anggi na boi dipasahat hami, mandok mauliate ma hami. Botima. Naeng lama hami manomba hulahulanami, baen damang ma amang gondang na hombar tusi. Di siala sude partisipasi dohot angka pambahenanmu, i ma di naung saur matua ina na taholongi on. Tanda ma tutu hamu anak ni raja, siboto uhum siboto adat. Nunga songon on adong di hita moru ni bilangbilang, ro do hamu saluhutna raja ni amangborunami manungkolnungkoli hami. Marhite i ma di hamu amangboru, raja ni amangborunami, ala basa do hulahulanta na mulai sian na mamupus sahat tu hula partalitali. Hami pe paboahon sian dos ni rohanami, las ni rohanami di pangurupionmuna, pasahatonnami ma tu hamu ulos dohot sipir ni tondi, amangboru. Jadi andorang so hupauli hami hamu, parjolo ma hupasahat hami ma jo ate, amangboru. Gabe tulang, gabe tulang. Ma hupasahat hami. Boha, dos rohanta raja ni amangboru? Gabe tulang. Asa borhat hita mamoholi saluhutna raja ni amangborunta, boru, bere dohot angka amangborunta nuaeng dison, asa siap-siap hita, asa tajalo gondangta. Nga? Songon i ma di hamu amang na malo nami. Gabe na uli, Bang. Naeng borhat ma hami mamoholi raja ni amangborunami. Olo, Bang. Baen amang gondang na hombar si. Gabe. Na ribur-ribur i baen amang. Gabe, Bang, gabe. Asa baen damang ma jo sitio-tio ni lak, mudah-mudahan ma tu hasahatanna. Tu hamu dongan sahuta nami dohot se-STM nami. Suang songon i ma di hamu dohot natuatua, dohot raja huta, dohot raja paradaton, dohot pangula ni huria. Asa marsuara ma hamu amang. Memang ito na hinan do na masuk anggota STM Dos Roha di Sigalingging on. Alai marpangidoan ma hami bere, asa ho ma haduan na mangalanjuti untuk seterusna. Alana tong nama hita sama-sama di huta on. Jadi songon anggaran dasar, rap do keputusan ni sude do i STM-ta. Jadi manang na songon dia pe annon anggaran dasar na dipasahat bendaharanta tu hamu, songon mangurupi hamuna bona suhut, ba sai asin ma i tu sira, tonggi ma i tu gula. Sai tu dengganna ma i pangkeonmuna, i ma di ulaon parsarumatuaon ni ibotonami on. Jadi tung songon i pe, ai naung marmulakan be do, memang torop do hita anggota STM Los Roha di Sigalingging on. Tung songon i pe hami torop so piga nang dison, naung dison ma uhumna sude. Olo, amang. Songon i ma hata na jempek sian hami, donganmuna sa-STM maradophon hamuna bona suhutnami. Mauliate. Ala dison ro hami dongan sa-STM ni ibotonami naung jumolo marujung ngolu on. Ro dongan sa-STM-na. Asa ro jo hami manjalang bona suhut dison di bagasan tingki on. Baen hamu ma jolo amang gondang na hombar tusi. Di Tuhanta, mauliate ma di hamu dongan sa-STM nami. Di sude pambahenanmuna mulai sian naung marujung ngolu natuatua na huholongi hami on, hami pe merasa ro songon dia angka partisipasi lebenmu. Anggiat ma di pudian ni ina na huholongi hami on, anggi nami on tu ari na mangihut lobi aktif mangihuthon punguanta i. Sai dipasupasu Tuhan ma tong punguanta i, marbungaran ma i sahat tu angka generasinta na mangihut, asa boi tongtong molo dung dapot angka tingkina dos ni rohamuna i mangulahon angka siulaon. Sai dipasupasu Tuhan ma saluhutna hita, sai dilehon Tuhan ma di hamu ganjang ni umur. Raja ni dongan STM nami, tung songon i pe hata manghamauliatehon di partisipasimuna i amang, sai dilehon Tuhan ma di hamu hahipason dohot angka siganjang ni umur. Tarlumobi di anggingkon na i, poso ro pe hami sian angka pihak orang tuana mangidohon asa tetap baen hamu saran na terbaik asa diikuti jejak ni uma nami naung parjolo marujung ngolu on. Jadi tung songon i pe amang, na boi holan hata mauliate hudokhon hami tu hamu, Amanta Debata ma na manggohi pasupasuna. Songon i ma hata sian hami manghamauliatehon tu hamu dongan sa-STM nami. Mauliate. Pasahat ma tu hamu amang. Na hurip hami dope ro nang hami manjalang, makana agak parpudi amang. Jadi nga dos rohanta, mauliate godang ma tu sitiotio ni ma ate. Jadi songon i ma di hamu na malo nami. Di tahu mual tio binahen tu hasahatan. Baen ma sitiotio, las padomu ma tu hasahatan na i amang. Di bona suhut, boha do? Aha sahat be hami sian natuatua ni huta, raja huta. Bah, i ma da. Hujou hami ma muse natuatua ni huta, raja huta, raja paradaton, molo tu ama pangula ni huria ra tersendiri do ate. dohot amang pemerintah setempat, hujou hami ma amang, asa dison ma hita. Jadi tarsongon on ma di hita. Marpangidoan do hami tu hamuna suhut bolon nami marga Manalu, ala on nama pangujung ni ulaonta sadari on di dala roha. Rinting ma hamu disi na laho mangadopi hami, hombar tu angka na niontangmuna di apala partingkian on. Di na ro goragoramuna maradophon hami saluhut, i ma raja huta, raja paradatan, natuatua, dohot pemerintah setempat. Ro do hami hombar tu goragoramuna. Dison ro do hami songon dalan nami laho manopothon hamuna. Diboan hami do parbue pir. Jolo dipasahat hami ma jo nian parbue pir on, dalan nami na laho manungkun dohot manguduti di angka ulaonta. Ni on ma parbue pir di hamuna suhut bolon nami. Gabe. Taga. I ma parbue pir songon tanda nami na ro tu tongatonga ni pogu ni alaman on, i ma na mandulon ulaonta di apala partingkian on. Songon hata ni natuatua ma dohonon nami, pir ma pongki, bahulbahul pansalongan. Pir ma tondimuna, tondinta, tondinta saluhutna, sai lujuluju ma dalan ni angka pansamotan. Emma tutu. Udut ni di hamuna suhut nami, nang pe naung binoto tama do tongtong, tongtong sungkunon. Na manise ma hami, dia do lalakna, dia do unokna. Umbahen na diontang hamu hami saluhut raja na adong di huta on, nang songon i natuatua di ulaonta sadari on, tangkas ma hamu marboaboa. Gabe ma jala horas. Mauliate ma tutu di sungkunmuna i raja nami, dison hami naeng hami marga Manalu na nigomgomanmu di luatmon. Andorang so isungkun raja i naeng pasahaton nami ma jolo nian napuranter nami raja nami. Alai tung dia hami marga Manalu na nigomgomanmuna on hurang malo raja nami, rade do hami marga Manalu tu rohamuna. Songon i ma suara nami raja nami. Gabe horas, pasahat hamuna ma parjolo. Jalo ma da, Ompung. Ia, jalo. Uduti ma suhut nami. Molo na boi dipasahat hami dison parbue tiar, napuran tiar di partingkian on raja nami, asa anggiat do tiar tangiangmuna di ulaonta sadari on, i ma nunga singkop do ulaon na parpudi di inong nami on, jala naeng taruhononta ma nian inong nami on tu inganan parsatongkinan i raja nami. Songon i ma boaboa nami raja nami. Gabe horas ma di boaboamuna suhut nami. Na naeng paujungkon ariari ni danong on do hape hita. Angkup tong ma ihuthon hamuna dohot angka parjambaron. Boan hamu son amang. Jadi pasahat hamu ma jo tu natuatua ni huta pipi na marngingi. Pipi na marngingi. Di hamu natuatua nunga sahat. Pasahat hamu tu raja huta Ronsangan. Raja huta. Jalo da, jalo da, ya. Jalo da. Oke. Baru raja na nidapot. Tolu rusuk martorus. Daong, raja na nidapot. Ungkapan. Dia son. Jadi, di hamu suhut nami hombar di panireon nami di na bodari, di na marraja hita. Gabe tulang. Dipaingot hami do jala husungkun hami, alana tano mungka di dainang on, ndada di huta Sigalingging on. Olo raja nami. Jadi dipaingot hami na bodari, asa adong ma nian na gabe sipasahaton nami tu hamuna, tandana tano mungka ndang di Sigalingging on. Boha, on do pasahaton nami, ala hupangido hami na bodari, patupa hamuna dua. Mauliate ma tutu di raja i. Tu raja paradaton tolu rusuk martorus, pasahat hamu ma. Ompung jo manjalo, pasahat tu ahanta, unang tong ibana. Ia, baru pasahat tu boru tanonta. I do. Dia, padomu son. Baru pasahat hamu ma tu pemerintah setempat gomgoman. Oke. Jadi, hombar di panireon nami na bodari di hamu suhut nami. Gabe raja. Asa tanda tano mungka ndang tano Sigalingging on, ni on ma sahat ungkapan di hamuna. Mauliate amang. Padimpos hamu jo si amang. Gabe horas, tauduti ma di angka pangkataionta. Dihilala roha molo songon di pinggan nunga sahat, dohot di angka parjambaron nunga be sahat. Di siala ni i, di naeng paujungkon ulaon on, rintim ma hita mandokkon angka hata nang poda sian hita. Parjolo sahali pasahat hami ma tu natuatua ni huta. Mauliate, gabe jala horas di hamu raja huta nang raja panggomgomi di liat di Sigalingging on. Jadi suara on sada ma hita sude natuatua ni huta, na huta Tinombak dohot na sian dolok dohot sapinggir pasar, gabe jala horas. Jadi i ma tutu di hamu bona suhut, tangkas do tutu hamu anak ni raja jala siboto roha. Di mamungka pe tingki paboahon nunga marujung, i ma sada ina sian tonga bagas ni huta, ro do hamu marboaboa. Jala di ari na uli di ari na denggan, ibot ni ari on, dipatolhas hamu do hatamuna paboahon mandok mauliate tu tongatonga ni huta. Nunga simpul hamu manggalar adat parpudi natuatuanta na tadopadop on. Molo tangiangnami sian natuatua, songon hata na matua i do. Balintang ma pagabe tumundalhon sitadoan. Arimuna do na marhahaanggi gabe di tongatonga huta, asa tangkas ma hita satahi saoloan. Sidok boti ma. Jadi mauliate ma, gabe ma angkup ni na horas di parsaur matuam ni natuatua on. Ya, mohon maaf na bodari ndang sempat be hukejar, ala kebetulan adong acara huria di Sumpul, ndang sempat be, alai ro do angka raja dohot natuatua. Alani sian hami raja huta na hugomgomi hami di huta Tinombak on, mansai las rohanami, hutangi hami jala huida hami do ulaonta sadari on, songon nidok ni silup-silupan ni na matua, asa silamlam uruk-uruk, silamlam Aek Toba. Dakdanak ndang marungut-ungut. Sude na matua na magodang marlas ni roha. I ma tutu. On pe tutu dohononnami songon dok ni na matua, asa sahat ma solu tinogu ma tonga ni tu borotan ni Tigaras. Asi roha ni Tuhan, dipasupasu ma di pudian ni natuatua on, leleng mangolu, jala saluhut horas-horas. I ma tutu rajanami. Napuran tano-tano, rangging marsiranggongan ma i. Molo pe di hita na martondong, keluarga ni inongta naung saur matua on, mulak annon tu angka bona pasogitna manang na tu luatna, tu undung-undungna, nang hami na tinggal di Sigalingging on, di huta Tinombak on, sai tondinta ma marsigomgoman. Emma tutu. Jadi dipasahat ma tingki tu raja paradaton. Hita, i do. Daong annon ma. Mauliate, gabe ma jala horas di hita ate, di raja paradaton. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di hamuna saluhutna. Pas pandok ni raja huta nangkaningan i, hubereng hami do tutu di ulaonta di bagas sadari on, di partuaon ni natuatuanta on. Hami pe sian natuatua manang na sian raja paradaton, mamereng hamu hasuhuton i, las rohanami. Ala hubereng hami, tung sada do rohamuna di ulaonta di bagas tingki on. Sai anggiat ma tutu tu joloan ni ari marhite pasupasu ni Tuhan. Asa balintang pagabe na tinabotaboan. Arimu ma gabe, ala tongtong do hamu marsipaolooloan. I ma tutu. Molo dung marsipaolooloan hamu, anak boru saluhutna ma ate na marhahamaranggi. Asa dapot ma songon nidok ni natuatua. Aek marjullak-jullakna, marjullak-jullak sian batu, jullak-jullakna i binahen ma tu tabu-tabu. Sude angka pasupasu ni raja na liat na lolo, ampe ma tu parsambubuanmuna, tuak-tuak baramu, ampu hamu ma i martonga ni jabu. I ma tutu raja. Songon i ma sian hami, sian raja paradaton, molo tung adong pe dongan na naeng manambai, gabe jala horas. Songon i ma suhutnami, di na jongjong hami dison, nunga tung sada rohanami di angka las roha, i ma na paujungkon ulaonta di apala partingkian on. Nunga dipasahat hamu jambar juhut di hami, nunga tung mansai las situtu rohanami. Angkup ni i dipatupa hamuna do songon pinggan na hot. Hot ma tutu angka na denggan di keluarga na tinading ni dainang on. Di atas ni i dipatupa hamu parbue pir. Pir ma pongki bahulbahul pansalongan. Pir ma tondimuna, tondinami, tondinta, sai lujuluju ma dalan ni angka pansamotan. I ma tutu. Di atas ni i dipatupa hamu demban maniar, anggiat ma tiar ma tutu dalan na laho sidalanmuna jala tio mual na laho siinumonmuna. Di atas ni i dipatupa hamuna ringgit sitio soara, sibahen las roha ni inanta raja na pinatupa ni pamarentanta. Sai anggiat ma marhitehon hata ni na matua na mandok pangkat hotang. Hudia hamu mangalangka, husi ma hamu dapotan. Sahat solu sahat tu bontean ni Tigaras, nunga sahat ulaon saurmatua indanan on, luhutna ma hita horas, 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 horas. Songon i ma di hamu parmusik nami. Naeng ro ma hami na laho manjalang hasuhuton bolon marga Manalu di apala partingkian on. Baen hamu ma musik na hombar tusi. Jadi di hamu suhut nami, andorang so hujalo hami hasahatan sitiotio, dohonon nami tu hamu na sogot, tu na humual tio binahen tu panuhatan. Baen ma sitiotio laos padomu tu hasahatan. Horas! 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 Di keluarga besar, keluarganta, apalagi ma di tingki on, ima hita na padopado, ima angka sian angka pribadi. Jadi au adong do dohononku hata saotik. Apalagi tu angkang on, angkang. Di setiap ulaon pajumpa do hita na saleleng on. Rap mengkel hita, rap tangis. Alai molo di tingki on angkang, selamat jalan ma di ho. Nunga ihuthon ho be Tuhan i. Anggiat ma itogu ho tu siamunna da angkang. Jala manghorasi ma ho i hami sude. Angka tinadingkonmu, angka anakta on dohot borunta on, angka pahompunta on. Ai tulus be roham, ndang marsahit be ho, nga ipamalum Tuhan be sahitmu. Jadi ma sidohononku tu angkang, selamat jalan ma di ho. Nunga ditogu Tuhan i be ho tu lambungmu da angkang, sehat-sehat ma hami sude. Sai anggiat ma tutu umganjang umur ni angka anakta on sogot sian umurmu da. Ima tangiang nami tu ho. Tarlumobi ma pamarentahon do i anakta on. Sai ho ma pasupasu i, apalagi ma di tingki on, di bagasan sadari on. Nunga godang pasupasu i jalo, sai anggiat ma tutu tingki na naeng ro, sahat ma i sude ijalo anakta on. Dua do anakta on songon pat ni manuk. Alai molo tu joloan on, sai anggiat ma torop maribur da angkang, ijojor ngolumi nangkin. Hutangihon hami. Otik do pinomparmu. Alai anggiat ma joloan on da, marhite tangiangmu tu hami saluhut, tu anakta on, tu pamarenta on, asa anggiat sogot torop maribur muse. Na laho mangkalilingi angka anakta on sogot, i angka pahompu da angkang, ima sahat ni hata nami tu ho. Lumobi ma di anakku parumaenku, songon i nang borungku. Annon mulak do hami tu angka tempat nami masing-masing. Tung pe songon dia nangkin na boi tarbaen hami, songon na mangurupi tanganmu anggi, alana situasi do na mambaen, ndang na holit nami, alai ima na boi tu tarbaen hami. Unang ma manarita ho di sibaenon nami, alai haroro nami sadari on ma Manggoki las ni roha di ho da anggi da, songon i nang parumaenku. Martangiang ma ho, sai panjang ma umur, di angka hami natuatuam. Pasanggian muse tu joloan ni ari on. Asa boi hita di bagasan las ni roha. Rap tangis hita, rap mengkel, sauduran tu dolok, sauduran tu toruan. Nang di angka las ni roha pe. Songon i ma nang helanami dohot borunami, dos rohamu. Molo natuatua mandok, molo hinauli sian jolo do. Alai molo natuatua songon on, di pudianna do na uli i. I do siingotonta da inang. Jadi dos ma rohamuna. Nang songon i angka ngompu dia, ajar-ajari angka anakta on, parumaenta on. Ndang na matean ama, ndang na matean ina. Adong do ho i sompat la dia, dohot angka boru. Jadi patorue-torue sude. Asa boi tu joloan on muse tu angka ruhut ni na denggan i. Hot di podami, jala ingotonna sogot. Jadi i ma sidohononku tu angka boru, nang songon i ama Lidia anakku, nang songon i parumaenku pe. Jadi hami annon, mulak do hami sian huta on tu angka undung-undung nami be. Tangiang marsitangiangan ma hita tu joloan on, asa boi hita di bagasan las ni roha dohot angka dos ni roha di angka ulaon dope. Songon i ma songon sian hami, songon i ma tu hamu natuatua nami, amanta raja, inang soripada, songon i nang pemerintah setempat, di holongmuna i amang, hubereng hami do nangkin di angka pangurupimuna di ulaon on, di bagasan las ni roha do sude. Jala patorue-torue hamu do sahat tu na sae ulaon on. Ba mauliate ma di hamu, ndang adong lobi ni mauliate, sai panjang ma umurmu tu angka joloan ni ari on, sai ditambai Tuhan ma di hamu angka las ni roha, ditambai berkat angka rejeki na denggan pe. Songon i ma sian hami, apalagi hami, au ma pinompar ni amang si nomor dua. Ompu Geres ma panggoarku. Jadi i ma hupasahat ma tu hamu sude angka natuatuangku, na gagan simatuangku, gagan hahadolingku, angka anggingku pe. Ba, tangiang marsitangiangan ma hita, di bagasan las ni roha ma hita, ai boi do hita mardame sonang di tingki on, sonang suari baru boan do hita saluhutna. Mauliate ma di punguanta, las ni roha nama di tingki on. Nangkin hudokkon, atik adong na mambaen parsirangan, molo hata parsirangan nga na bodari be tabulut ate. Molo sonari, molo adong na mambaen parsirangan, tapatupa ma, ndang adong be. Antong molo songon i. Sintap ma denggan. Na maksud, idia ma si Hosea. Alana molo nga tapasahat anakku pangulu ria, ndang adong be sihaonta dison. Langsung nama. Jala unang adong be adong na tarilu-ilu. Jadi, tauduti ma muse mambuat saput. Ndang songon i apa, tongka songon, ndang songon i mambuat, sanan do buatonmu. Ingkon bagak do buaton. Buat ni ari on. Olo. Asa tongtong ma titir hamu hami na manutup gosip-gosipta raja nami parmusik nami. Gabe jala horas amang. Sebelum tatutup ruhut ni gonsinta amang, jolo pasahat hamu ma jo na borat tiar ta amang. Taihuthon ma panduan sian amanta parmusik. Molo tung pe songon on amang dibaen hami santi nami di naung singkop ulaonta di buat ni ari on amang. Ndang na mangorui sangapmuna. Ala nunga singkop do ulaonta amang, nuaeng pe dipasahat hami napuran tiar nami, i ma nang ala nunga tiur do siulaonta sadari on, nuaeng pe dipasahat hami ma napuran tiar nami on amang. Gabe. Antong amang inang bona suhut nami, mandompakkon sian na duma hita amang, unang be tatundali na tutu amang. Gabe amang. Sanak hita san. Tarup. Dohot angka tali-tali sampe-sampe tatiop ma amang, unang be tampeon be songon i amang. Angka tali-tali. Jadi ndang pola ra be hami manisi amang, nunga tangkas hita di na mamungka nangkin marsisungkunan amang. Jadi dohonon nami ma hata sisilupan di na matua, molo tung adong di na hurang songon soara ni uning-uningan nami, di na mamungka sahat tu na mangujungi, sai Tuhanta ma na mangapul-apul. Ganjang ma inna tiang ni rumah, ganjang ma tiang ni sopo. Nunga ganjang tutu umur ni na tutu on, ganjang ma umurta na poso. Habang ma inna sipuru songgop ma tu pepea, horas ma di hamu suhut, nang songon i hami pandemuna sinarea. Adong do hata ni natuatua mangkatai raja amang hasuhuton nami, asa binuat bulu duri sanjongkal dua jari, na olo do marguru dohot na ujuri, sonari pe mangajari. Tangkas do dohonon sigodang parbinotoan dohot na malo jala mamisti hata parmustaha ni tolonan. Antong raja panuturi, tuturi ma bona suhutta, mambaen tanganna marsomba tu Amanta na martua Debata, asa tatutup ruruk ni goncinta amang, unang adong hita di manjujur angka di angka halasalanta. Jala dung sahat tu hasahatanna amang, tu hasahatanna, rap mangkorashon ma hita tolu hali amang. Gabe jala horas amang. Mauliate, jadi hita tapadonggan jo parjongjongton. Marsambari pajonok hita huson. Baru. Jadi marende ma hita sian Buku Ende nomor 525 ayat 1. daon, atik pe mate ibana. Jala ganup na mangolu jala na porsea, na so tupa mate ibana, saleleng ni lelengna. Amen. Ale Amanami na di banua ginjang, hilala hami do, tu joloM do hami ro marhaporusan. Ai Ho do na huboto hami parasi roha jala parholong roha na sumurung. Diboto Ho do arsaknami, diida Ho do arsak ni iluilu paberengbereng bongi ni dongannami on. Huhilala hami jorbut dohot hansiut ni hamatean na manggomgom hami. Ala ni dosanami, sondakhon ma asi ni rohaM tu bagasan rohanami, patorang hataMi tu hami. Asa tangkas huboto hami jala hutiop hami bagabagami. Pangolu rohanami marhitehite TondiM. Asa marpanghirimon hami di arsak ni rohanami on. Asa manongtong haporseaonnami marsintuhopan do Ho, sipangolu hami. Amen. Hata ni Debata di hita na gabe barita las ni roha, di na tangkas tahilala pardonganion ni Tuhan di ulaonta sadari on, di ma na tarsurat di surat ni si Jakobus, bindu na parjolo, ayat 1, ayat 2 sahat tu ayat 7. Hujaha ma. Apa soal nama dia seperti? Ale angka donganku, las ni roha sambing marajumi hamu, anggo madabu hamu tu bagasan ragam ni pangunjunan. Boto hamu ma, na mangkorhon habengeton do pangunjunan, na tu haporseaonmuna. Alai ingkon hinorhon ni habengeton i do ulaon na sumurung, asa gabe rimpas hamu, angka na so marlintang, na so marnahuran. Alai molo adong di tongatongamuna na hurang bisuk, dipangido ma tu Debata, bulus mangalehon di saluhutna na martangiang, tung lehononna ma tu ibana. I do anggo sahatna. Di hamu keluarga na marharoro ni roha di tingki on, tarlumobi di hamu amang, ama ni si Alfred dohot inang, dohot inang iboto ni si Alfred, rade sude hamu marharoro ni roha tu inang na tahaholongi on. Tutu do marharoro ni roha hita di tingki on. Alai i do ngolu na pinasahat ni Debata. Adong do na so boi taralojoi. Adong do na so boi dipasiding jolma sian ngoluna. Ia ma i hagaulaon ni Debata di hosanta. I ma hamatean. Molo adong hangoluan, adong hamatean. Ala ni i, hata ni Debata nuaeng di hita na mandokkon, asa las ni roha sambing marajumi hamu, molo madabu hamu tu ragam ni pangunjunan. Di hamu angka dongan na hinaholongan, tontu hita sude mamboto songon dia batu. Jala tarboto songon dia gadong. Kedua, na hugoari nangkin, molo dilompa, sada hot do i pir, sada boi gabe lampok. Nah, songon i do na pinadidori tu hita. Mangadopi sitaonon, songon dia do hita? Berubah do hita sian na marhurian gabe galek, sian na hurian gabe boi, apa tu? Alai anggo turpuk on mandokkon, las ni roha sambing marajumi hamu. Asa dia ma i? Asa saluhutna na masa las ni roha nang arsak pe di bagasan ngolunta, adong do na nidohonon ni Debata disi. Asa marhitehite ilu, dungkon ilu, adong do ndada asi ni roha. Molo tangis hamu, dung tangis i adong do las ni roha. Alani di hamu saluhutna, tangkas huida hami hormatmuna na marnatua-tua. Pola sahat hami tu huta on, nga huboto hami na marsahit, inong na di haholonganmuna. Ro hami tu bagasmuna. Hubereng hami do songon dia keseriusan ni anak boru Sinabutar mangurus. Hubereng hami do keseriusan ni inang boru ni inang on laho mangurus inang na tarhaholongi on. Alani i, hata ni Debata na mandokkon, mangolu ma hamu. Ala tangkas didok Debata na ingkon pasangaponmuna natorasmu, asa martua jala leleng ma hamu. Sahat ma hatuaon i di ho, Bapak Alfred. Sahat ma hatuaon i di ho, ito. Jala leleng ma ho mangolu, paida-ida asi ni roha ni Debata na naeng udutanna di ngolum. Dipasu-pasu jala diramoti Tuhan Debata ma ho, laho ruar dohot laho bongot tu harajaonna, holan ma ho di sarion ni ngoluna. Amen. Tutup ma bata, marende ma hita. Marende hita sian Buku Ende nomor 195, ayat 1 dohot ujungna. Acara na olo i di bagasan tingki on, sian huria ni, sian bagasan hurianta, mauliate ma di hita. Mauliate ma tutu di hamu amang pangula ni huria nami nang inanta soripada, inanta pangula ni huria na mangkobasa di partingkian on. Molo hami amang ala mandok mauliate di hamu di partingkian on, ala nga simpul do tutu dituntun hamu sian pangula ni huria. Di siala ni i ma amang dohot hamu di pangeleon nami, marsogot do anggo tarunothon amang tu Tininggalingga. Molo hami marpangidoan amang, rap ma hita marsogot di na manaruhon tu inganan parsatongkin nami. Songon i ma upa nami di hamu amang pangula ni huria dohot inang na mangula. Ya, uli ma amang. Rap ma hita. Sabar, Bos. Oke, semua lambaikan tangan, selamat jalan, lambaikan tangan semua. Iya, terakhir, terakhir, Rey.